sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Hello, papagayam! Kumustakayon? Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen kadakayo ti compilation dagiti napalpalabas a dramatayo. Ngem sakbayna, kayatko manen nga idanon ti nabara a panangkablaawko kadakayo amin nga awan ti malabsan. Sapay koma ta addakayo iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng manen nga ibaga nga agmaymaysa laeng ti YouTube channel-tayo. Daytoy laeng Miss F Drama. Awanen sabali pay. Agyamankami kadagiti likes ken comments-yo. Namnamaenyo a nabasami amin dagita. Welcome kadagiti kabarbaro a subscribers-tayo. Bueno, papagayam, intay ngaruden denggen dagiti agsasaruno a drama. Ti surat nga intay idrama ita ket manipud ken ni pagayamtayo a Loida ti Santiago City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maysaak met kadagiti naayat a dumdumngeg kadagiti drama ditoy YouTube ket maysa toy programam kadagiti pagaayatko a dengdenggen. Kiddawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Loida. Maysaak nga OFW ditoy Hong Kong. Makunak a nagasatak gapu ta nasisingpet dagiti nagbalin nga amok, kabaliktaran kadagiti dua nga immuna a nagbalin nga employer-ko. Malaksid a dugyot, nauyongda pay. Kunada a nagasat ti manugang a maikamang iti nasingpet ken naanus a katugangan. Mabalin siguro no saan a rupat kuarta dagiti naikamangam. No apay a nakunak ti kastoy, palubosannak ngarud a mangistoria iti padasko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Hello, lakay. Simmangpet kadin dagiti balikbayan box nga impatulodko? Wen, baket. Kaidel-deliver-da la unay. Apay, husto ti awagmo. Nasayaat met ngarud no kasta, lakay. O ket kasano? Nakapakadaka kadin kadagiti amom? Saan pay, lakay. Agpakadaak pay laeng. Kasta kadi? Wen. Ay ket lalaingem a ngarud ti agpakada. Iti kasta, palubosandaka nga agbakasyon. Ta ne, kailiwka unayen, baket. Wen kadi, lakay. Uray siak, kailiwkayo met unayen iti anakta. Dika agdanag, ta iyawagko a dagus kenka apaman a palubosandak nga agawid. Daddy, adda seminar nga atendaranmi idiay Manila inton bigat. Kasta aya, agingga't kaanokayo idiay ngay, anakko? Maysa laeng met ketdi nga aldaw, Daddy. Agawidkami met laeng kalpasan ti seminar. Kunak la ketdin no agbayagkayo idiay. Saan, Daddy. Agawidkami met la a dagus. Ay ket, agan-annadka ngarud, anakko. Dimo liwayan ti agkararag. Nangruna ket agbiaheka iti adayo. Wen, Daddy. Impakaammom kadin ken ni Mamim? Wen, Daddy. Nagsaritakami itayen iti cellphone ken ni Mami. Ay na, Liam, anakko. Kailiwka unayen. Kailiwka met unay, Mami. Kasla kaano laeng daydi naudi a nagawidak. Agkataytayaganta laeng idi. Ita, nataytayagkan ngem siak. Naan-anaykan a baro, anakko. Siempre a, Mami. Alagang Daddy kunam man. Ket, saan kadi a nakadlaw diay amam idi nagpakadaka? Amangan met no ammona nga umaynak gayam sabaten. Saan, Mami. Nasayaat met ngarud no kasta. Kayatko ngamin a sorpresaen diay amam. Amangan no sumungsungadka pay laeng ket tarayannakan a sabaten ni Daddy. Ania? Masiguradok a kailiwnakayo met unayen. Kanayannak ngarud a saludsoden no ania kanon ti update mo maipapan iti panagbakasionmo. Kasta aya? Wen, Mami. Ala, umayka ngaruden ta mapantan iti terminal ti bus. Iti kasta, makaawidta metten. Ne, saan sa met a sorpresa ti panagawidko. Apay ngay a nagadu met ti tao ditoy balay da Lolam, Liam? Wen ngarud, Mami. Ala, ibabamon dagiti awitta, anakko. Wen, Mami. Mabiit laeng ta alaek dagiti dadduma a maleta iti likud ti lugan. Ay na, ipag. Unay metten ti kastoy nga isasangpetmo. Ha? Kumustakayon, Ipag Presi? Umayka, dumanonta dita balay. Ha? Asino ti? Naatake ni Manong Melchor idi rabii, ipag. Intaraymi idiay ospital, ngem dead on arrival ti kabsatko. Awanen ni Manong Melchor, Manang Loida. Awanen ti nakasingsingpet a kabsatko. Saan? Saan a pudno daytoy? Saan? Melchor, asawa. Apay a dimo man laeng met inuray ti panagawidko? Daddy, apay, apay a pinanawandakami metten? Melchor! Nagsayaatka met a pinanawak idi kalman. Kunam pay nga awaganka, apaman a sumangpetak, ta sukonennak idiay ili. Ngem apay ngay a bangkayka metten a sinangpetak? Apay, Daddy? Il-iliwek dagiti bara ti arakupmo, lakay. Kunak la ketdin no mariknak manen dagita, apaman a makaawidak. Ngem anian ta kastoy metten ti nasangpetak? Unay metten, Melchor. Makonkonsensiaak ket ngaruden, Mami. Nagulbodak ken ni Daddy. Awan met dakes nga intensionta, anakko. Kayatko laeng met a sorpresaen ti amam. Patiek a maawatannata ni Daddy. Unay met la ketdin ti kastoy a napasamak, Mami. Nagsakit. Ita ta awanen ni Melchor. Uray ditoy pay laeng balay nga agnaed ni Liam kabayatan ti panagtrabahom idiay abroad, Loida. Wen, nanang. Ket agyamanak. Imbag ditoy ta mabantayak ken maasikasok ti apok. No agawid idiay balayyo, agmaymaysa idiay. Awan ti agluto iti kanenna, ken awan aglaba kadagiti murengna. Kabaelanna met ketdi ti agluto ken aglaba, nanang. Isuna laeng ta awanto ti kadkaduana idiay. Isu ngarud a kunak a ditoyen balay nga agnaed. Wen, nanang. Diyonto koma ngarud baybay-an ni Liam. Alangan met a baybay-ak ket apok met. Basta kanayonemto ti agpaw-it iti allowance-na, a. Wen, nanang. Talaga a kasta ti aramidek. Nasayaat met ngarud. Ammom met nga awan trabahomi ken ni tatangyo. Mangnamnamakami laeng met iti it-ited dagiti kakabsat daydi Melchor. Isu nga anusam ngarud a paw-itan diay anakmo. Ket no adda nawadwad, di iramandakaminto metten a paw-itan. Hello, Nanang. Kumustakayon? Naawatyo met laeng kadi ti impaw-itko? Ay, wen, balasangko, ket agyamanak a. Awan aniamanna, Nanang. Ay, wen gayam. Inton maminsan nga agpaw-itka, naynayonamto man, wen? Ha? Planok ngamin ti agpatakder iti uray bassit laeng nga istor ditoy sango ti balay. Isu pay a pangalaan met iti gastusenmi a para iti inaldaw a kasapulanmi. Ken pangalaak met laengen a iti inaldaw a balon ni Liam. Mayat sa ketdi nga agpayso dayta a napanunotyo a, Nanang. Ay, talaga a mayat. Nangruna ket awan unay istor ditoy. Aglakonto met kanon ni Presi iti barbecue ditoy sango. Sige, Nanang. Mangipaw-itakto ngarud iti aramatenyo nga agpatakder iti istor. Sumarunonton ti pagpuonanyo. Apay ngay a kastoy metten ti marikriknak? Kasla kanayonak nga agkakapsut. Ken aggagatel ti entero a bagik. Kasanoak pay itan a makatrabaho no kastoy? Agsakitak metten. Kunak no allergy laeng. Ngem dina met ikankano dagiti agas a tumtumarek. Kasla kumarkaro pay ketdin. Immadu dagiti agtubtubo a kasla butlig iti gurongko. Ay, ania ngay ngatan dagitoy? Diosko, tarabayennak kadi. Pagimbagem dagitoy a marikriknak. Dinak koma baybay-an, Apo. Me and my wife decided to send you home in the Philippines. Sir? Don't worry. If you're already okay, just send us message so that we can take you back here to work again with us. Okay. Okay, sir. We will give you money. You will use it for your medication in the Philippines. Thank you so much, sir. Thank you very much. No, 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 no. Don't cry, Loida. Don't cry. I'm just happy, sir. Thank you for helping me. Oh, no problem, ma'am. It's because you are good. You are good to us, husband and wife. You are hardworking. Thank you again, sir. Thank you very much. Yeah, it's okay. We will wait my wife to go home and we will take you to the airport later. Ne, apay ngay a kasla kimmuttongka metten, anakko? Ha? Kua, Mami. Maikawak laeng siguro iti puyat. Dika ngamin unay agpuypuyat, a. Kasano a diak agpuyat ket isu met ti oras ti panagtrabahoak, Mami? Ania? Kayatmo a sawen, agtrabtrabahoka iti rabii, Liam? Wen, Mami. Kurang ngamin ti ited da Lola a balonko. Saan nga umdas a para iti gastosek nga inaldaw. Isu a nag-working studentakon a. Ania? Kasano koma a kurang? Ket no sobra-sobra pay ngarud ti it-itedko nga allowance mo? Ammok latta a sobra, Mami. Ngem, diak lattan nagtagtagari. Saanka ibaga ngamin ni Lola a kurang kano ti ipawpaw-itmo. Ania? Ammok met a marigrigatanka nga agtrabtrabaho idiay. Isu a diak lattan imbagbaga. Amangan ngamin no ibagada pay nga agpulpulongak kadakayo. Unay metten. Kasta gayam ti pampamay-anda kenka, anakko. Sadino ngay ayan ti inlutok a masida itay? Adu daydiay a. Awan met ditoy lamisaan. Ket no kinalubak met itay ditoy, awan met laeng iti ref. Ni, apay, naibus ngata aya? Ania kadi ti sapsapulenyo, Mami? Ay, kua, anakko. Tay man inlutok a masida itay. Manganak koma a, ngem awan metten. Ay na, dikan masdaaw, Mami. Ha? Apay, diyo ammo a misterioso daytoy a balay? Ania ti kayatmo a sawen, Liam? Adda im-imot ni Lola, Mami. Idulinna amin a masida, grocery, ken dadduma pay. Ania? Kunam no naibusan, ngem saan, ta iduldulinna iti kuartoda ken Lolo. Diak ammo nga adda gayam kasta nga ugali ni Nanang. Isu nga agpaimbagkayon, Mami, ta agawidtayon idiay balay. Narigat ti makipagnaed ditoy. Adda met balaytayo, di agawidtayon idiay. Nanang, agawidkami pay laeng ken ni Liam idiay balaymi, tapno adda met agyan idiay. Idiaykami pay laeng kabayatan ti panagpaagasko. Ay, ket adda kenka dayta a Loida. Awan met mangiparparit. Agawidkayo a, ta adda met nga agpayso balayyo. Wen, Nanang, ket amangan no mabalin a sublatekon ti istor. Iti kasta, adda met pangalaanmi nga agina iti kanenmi. Wenno saan, bingayentayo laengen ti kitana, tapno masubbotko met ti nagpuonak. Awan ti nagbannogam ditoy. Agyamanka pay ketdi a ta palpalamutenkayo nga agina. Ita, adda pay laeng turedmo nga agsingir. Nanang. Nalawag met siguro ti nangngegmo, Loida. Awan nagbannogam dita nga istor. Siak ti nangpadakkel iti dayta. Siak ti nangitrabaho. Siak ti nangas-asikaso. Isu nga awan ngarud karbengam a mangbingay iti kitana. Naawatam? Ale, pumanawkayon ditoy a balay. Pumanawkayon! Panaw! Alaenyo amin a kagawaanyo, ket saankayon nga agpakpakita pay! Saan koma met a kasta, Presi adingko. Makisarsaritaak met kadakayo iti nasayaat a. Ngem apay ngay a kastoy metten ti ar-aramidenyo? Ay na, awanen ti adu pay a sao, Manang Loida. Basta pumanawkayon! Nagalas ti ugalim a naikamkamang. Pinagnaed ken pinalamutdakayo ditoy balay. Ngem sika pay ti adda ganasna nga agsingir. Awan utangmo a naimbag a nakem. Ania? Ta siak pay ketdin ti awan utangna a naimbag a nakem? Ket talaga met! Isu a pumanawkayon. Pumanawkayon, ket saankayon nga agpakpakita pay. Dakayo ti awan utangna a naimbag a nakem. Gapu ta paglibakanyo dagiti intultulongko kadakayo, kabayatan ti kaaddak idiay ballasiw tao. Nita, sumungbatka pay laeng! Ah! Annay ko, dinak ipungo, Presi! Ibatonnak! Dayta ti rumbeng kenka! Ah! Annay ko! Annay! Ibaton, Auntie Presi! Ibaton ni Mami! Maysaka met, Liam! Awan utangmo a naimbag a nakem. Imminaka! Dimo kabilen ti anakko! Huston, Mami, huston. Dimo balsan ni Auntie Presi. Agkalmaka koma, pangngaasim, Mami. Huston dayta panagsangsangityo, Mami. Amangan no ania pay ti mapasamak kadakayo. Liam, anakko. Mami. No adda pay siguro daydi amam, nalabit a saan a kastoy ti mapaspasamak kadatayta. Mami. Diak ammo a kasdiay gayam ti kaalas ti ugali dagiti nakaikamangak. Ala, husto daytan, Mami. Saan a bale, ta nakapanawta met idiayen. Pasensiakan ta imbatika kadakuada, anakko. Diak ammo a kasta unay gayamen a rigrigatmo iti dennada. Awan basolmo, Mami. Isuda ti ayan ti biddut. Ngem saan a bale, nalpasen daydiay. Ti napateg, nakapanawtan idiay. Ket saantan a mapadasan ti kinaulpit da Lola ken Auntie Presi. Wen, anakko. Ala, agrubbuatka ngaruden, Mami. Di met ita ti follow-up check-up-mo. Kuyogenkan a mapan iti doktormo. Hello? Asino daytoy? Hello, Manang Loida. Pangaasim kadi a ta tulongandakami. Ha? Presi? Siak ngarud, Manang. Naatake ni Nanang ket intaraymi ditoy ospital. Segun kadagiti doktor, 50-50 kano ti tiansana a makalasat. Ha? Pangaasim ta tulongandakami. Kua, ammoyo met a madama nga agpapaagasak gapu iti sakitko. Pasensiakayon ngem awan maitedko. Imot! Talaga nga awan utangmo a naimbag a nakem. Nagalas ti ugalim, Loida. Awan serserbim a nag-abroad. Presi. Adda laeng dakes a mapasamak ken ni Nanang. Sika ti pabasolek. Imotka. Imot! Ay, hello! Hello! Awan kanon ni Lola, Mami. Natayen. Wen ngarud, anakko. Kayatko a mapan kitaen. Ngem amangan no agiskandalo manen ni Auntie Presi. Nakababain kadagiti tao. Wen ngarud, a. Sapay pinangtaannak sakbay a natay ni Nanang. Ala, bay-anyon, Mami. Diyon panunoten dayta. Ma-stress-kayo laeng no isu ketdin ti pampanunotenyo. Agpaimbagkayo ketdi. Iti kasta, agsubli ti sigud ti pigsa ken pammagiyo. Wen, anakko. Ket agyamanak, gapu ta kanayon ti kaaddam iti sibayko. Awan aniamanna, Mami. Asino pay ngay koma ti agtinnulong no saan a data a dua? Ay-ayaten ken ipatpategkayo unay-unay, Mami. Dayta koma ti kanayon a laglagipenyo. Kasta kaulpit dagiti naikamangak, Miss F. Nagbalinda a gamrud ken rupat kuarta. Inimutandakami nga agina. Isuda ti nagnumar iti amin a donasion ken kuarta idi natay ti asawak. Didak pulos imbibiang. Isuda amin ti nagdisdesision. Kalpasan ti sumagmamano a bulan a panagpaagasko, kaasi ti Dios, nagimbagak iti likudan ti suspetsak a nagamudanak. Pimmigsaak ket nagsubli iti sigud ti pammagik. Isu a nagsubliak manen ditoy Hong Kong. Ket ita, umadanin ti panagturpos ti anakko iti kursona a criminology. Ket no adda asi ni Apo Dios, agawidak manen dita Pilipinas inton umay a Marso. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangibasa ken nangiyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Loida. Kenka, pagayam Loida. Kasakitan a pagteng iti biag ti maysa nga OFW ti pumanaw a kompleto ti pamilia, ngem agawiddan a kurang. Nasaem man, ngem masapul nga aklonentayo ti amin. Nalabit nga adda napinpintas a plano ti Dios iti daydi asawam ken kadakayo nga imbatina. No maipapan met iti katugangam a babai, pakawanemon, pagayamko. Nangruna ket awan metten ditoy a biag. Nalabit a sinubli ti Dios ti bulodna a biag tapno agpullo metten kadagiti dakes nga aramidna. Pakawanem metten ti ipagmo, pagayamko. Sika ti in-inauna, isu a sika ngarud ti makaawat. Kablaawanka, gapu ta uray kasano a rigat ti nagdalanam, kinabaelam a sinaranget amin dagita. Ket ita, umadanin ti panang-apitmo kadagiti rigat ken sakripisiom dita ballasiw taaw. Daytoy ket ti dandanin panagturpos ti kakaisuna nga anakmo. Maminsan pay, idanonko manen ti panangkablaawko kenka ken iti anakmo. Ala kastan, pagayam Loida, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti surat nga inta idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a June, manipud probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, awagannak koma lattan iti nagan a June. Nakapagsuratak met tapno innak ibinglay ti pakasaritaan ti biagko a madama a mapadpadasak ita. Ket kayatko met laengen a kiddawen ti kapanunotam maipapan iti daytoy a banag. 2012 idi naam-ammok ni Tanya. Inayatko daytoy iti likudan ti kinaaddan anakna. Wen, Miss F, maysa a single mom ni Tanya. Ngem saan a nagbalin a tubeng dayta iti panaginnayan-ayatmi. Inakseptarko ti napalabasna ket nagkallaysakami idi tawen 2016. Iti las-ud ti uppat a tawen a panagdennami, nagbalin met a naannayas ti linnangenmi nga agassawa, kasta metten iti babai a siumanko. Inbilangnak kas pudpudno nga ama, ket inbilangko met daytoy kas pudpudno nga anakko. Agingga a nadanon ti tawen 2020, kastoy man dagiti pasamak." Simmangpet kadin ni Mami, Mika? Awan pay met, Daddy. Ni, apay ngay? Malemen a. Saan kadi a nag-text wenno immawag kadakayo? Saan met ngarud a nagte-text. Isu a ti ammok a ket nakaawiden ditoy balay. Ti nasayaat, awagam man ketdi. Awan ngamin load-ko ket. Damagem no sadino ti ayanna. Ibagam a sukonek no adda pay laeng idiay puesto. Sige, Daddy. Mabiit laeng ngarud ta awagak. Oh, adda ita. Agriringen ti number-na. Dina met sungbatan. Apay ngay ngata? Uray koma met no ag-text no sadino ti ayanna. Iti kasta, saan nga agdandanag datao. Urayentayo lattan a sumangpet ni Mami, Daddy. Masiguradok a paawiden daydiay. Hello, baket. Aggaraheakon. Masadutakon nga agbiahe. Grabe ngamin manen ti traffic. Kasano dita puesto? Nag-close-ka kadin ta dagasenkan? Itayak pay a nag-close, lakay. Addaak ditoy palengke. Kaduak ni Julia. O, sige. Urayennak ngarud ditan ta dagasenka. Saanen, lakay. Umunakan nga agawid. Agtaksiakton. Adda pay ngamin papananmi ken ni Julia. Kasta aya? Wen, lakay. Sige ngarud, baket. Awagannakto lattan no awan taksi a malugananyo nga agawid, ta sukonenkayo. Wen, lakay. O sige, umunaak ngaruden nga agawid, baket. Mami? Apay, naibus kadin ti allowance mo, Mika? Saan, Mami. Adu pay met ti kuarta. Ket, ania ngay ngarud ti ibagam? Saludsodek koma no asino ti lalaki a nakitak a kaduayo idi kalman a mangmangan iti restaurant. Ah, daydiay? Kaduami nga ahente iti nateng. Napankami nangan kalpasan ti panag-deliver-mi. Aya? Saan kadi a ni Uncle Arman daydiay? Ha? Ay, nailasinmo met gayam. Damagem pay laeng. Asitgankayo koma. Ngem nadlawko a napasnek met ti panagsarsaritayo. Isu a diakon immasideg. Ha? Ay kua, dimon istoriaen ken ni Dadim a nakitadakami ken ni uncle mo Arman, wen? Apay aya, Mami? Awan met dakesna no istoriaek, saan kadi? Ha? Ay, wen. Ngem, basta, dimon istoriaen kenkuana. Naawatam, Mika. Tanya? Ha? Uncle Ramon? O, sino ti nakakotse a nangitulod kenka? Ha? Ay, kua, Uncle. Kaduak nga ahente iti nateng. Narabiankami ngamin a nag-deliver. Awan ti maluganak a taksi. Isu nga intulodnakon ditoy balay. Siguradoka? Wen, Uncle. Siguradoka a kaduam laeng daydiay nga ahente iti nateng, Tanya? Ha? Ni, ania ti kayatyo a sawen, Uncle? Kunam a kaduam nga ahente iti nateng. Ngem nasken kadi nga aginnagek ken aginnarakopkayo pay sakbay a bumabaka iti kotsena? Ha? Uncle? Apay, nalipatam kadin nga addan asawam? Kua, Uncle. Dikan makapaglibak. Saanak a bulsek, Tania. Ti kunam siguro, awan makakitkita kadakayo, ania? Malasmo, ta siak ti nagbalin a kaarrubayo. Nalaingak nga agpaliiw, kunam sa. Ibagak daytoy ken ni John. Ay kua, saan, Uncle, pangngaasiyo. Ikarik, diakon uliten ti inaramidko. Basta diyo koman ibagbaga iti asawak. Pangngaasiyo, Uncle Ramon. Ay, saan a mabalin, Tania. Inkallaysanaka ti kaanakak. Inayat ken impategdakayo iti anakmo. Nagsingpet ni John. Ngem ita, lukkom laeng gayam. Saanna a deserve ti kasta nga ar-aramidem kenkuana, Tania. Masapul a kasaritak ni John. Pakawanennak kadin a, lakay. Pasensiakan no naaramidko ti kasdiay. Ikarik, saanen a maulit. Tania. Ibagam ken ni Uncle Ramon, ta uray saantayon nga agsasarita idiay barangay hall. Nakababain ngamin kadagiti kabarangayantayo. Pasensiakan, ngem nasken laeng nga agsasaritatayo. Iti kasta, adda met pangsiguraduak a talaga a dimon uliten ti kasta nga inaramidyo. Naawat met siguron ni Arman ti surat manipud iti barangay. Ngem, Jun, kabaelannak kadi a kitaen a maibabain iti sangoanan ti adu a tao? Sika met laeng ti nagaramid iti pakaibabainam, Tania. Ammom met gayam ti agbain, ngem dimo pinanunot dayta sakbay a nagaramidka iti kalokuan. Jun. Pinaayabak metten dagiti dadakkelmo. Kasta metten dagiti dadakkelko. Ken adda sumagmamano a ninong ken ninangta iti kasar nga umayto met laeng idiay barangay hall. Ania? No saanka koma a nagaramid iti kalokuan, awan koma met ti kastoy a mapaspasamak ita. Isu nga aganuska. Ngamin, sika met laeng ti akimbasol iti amin. Ket, kumustakayo metten iti asawam, John? Kaasi ti Dios, nanang. Nagsubli metten iti sigud ti linnangenmi. Ay, ket nasayaat met ngarud a no kasta, anakko. Sapay koma ngarud ta dinanton aramiden ti mangluko manen kenka. Nanang. Inaldaw kadi a mapmapan idiay puestoyo? Wen, nanang. Inaldaw a mapan aglako. Dagdagasek idiay puesto, ket aggidgiddankami metten nga agawid. Ay, ket rumbengna laeng a. Dakayo ti agasawa, isu a dakayo ngarud ti rumbeng nga agkuyog. Saan ket a no asino la ditan ti pakiluglugananna. Wen, nanang. Ar-aramidek met amin a kabaelak tapno matulongak idiay puesto. Nangruna no kasdiay nga adda ag-deliver iti nateng ken prutas a lakomi. Kalpasanna, agbiaheakto metten. Sakto metten mapan sukonen iti rabii sakbay nga aggarayaak. Wen a, talaga a kasta, anakko. Anus ken sakripisio ti kasapulan tapno agbalin a naurnos ti relasionyo nga agasawa. Agtinulongkayo iti trabaho. Give and take a kunada iti English. Baket? Apay kadi, lakay? Di met inton umay a lawasen ti kasangay ni Mika. Ni, ay, wen nga agpayso a. Ay na, nagbiit ti tawen. 19 na gayamen. Wen ngarud a. Kasla kaano laeng iti pagsinsinnublatanta nga aw-awiren. Ita, balasangen. Ket, ania ngay ti planom? Ay, ket aghandatayo a, baket. Agpartitayo ti kalding ken baboy. Ni, nagadun ngay, lakay? Bassit laeng dayta. Maminsan laeng met iti makatawen nga ag-birthday ti anakta. Di lubos-lubosentan. Ania ngay ti serbi dagiti adu a tarakentayo no saan a masida? Sabagay met ketdi a. Sika ngarud ti makaammo, Jun. Wen kadi, danagmon aya. Awisem da Nanang ken Tatang. Ibagam ta umayda. Sige. Umawagakto idiay balay inton madamdama, lakay. Wen, awisem amin ida. Ania? Amangan no kumurang ti saganam no awisek amin ida, lakay. Ha? Ay, ket no kumurang, di nayonantayo ti maparti. Happy birthday manen, Mika, anakko. Happy panagbaket, kunak koma. Agyamanak, Daddy. Thank you so much. Uray ngamin saan a sika ti pudpudno nga amak. Impateg ken inayatnak latta. Makunak a maysaka kadagiti blessings a dimteng kadakami ken ni Mami. Banag a pagyamyamanak unay iti Dios. Awan aniamanna, anakko. Ammom met no kasano ti kinapategyo kaniak ken ni Mamim. Wen, Daddy. Ammok ken napaneknekakon dayta. Isu nga agyamanak unay. Agyamanak iti kinasingpet, kinaanus, ken kinagagetyo nga ama. No awankayo laeng, diak ammo no ania ti banagmi ken ni Mami ita. Nangruna ket addaakon iti kolehio. No duduakami laeng, amangan no saanakon a makapagkolehio. Saan met siguro. Panagkunak ket ipamuspusanna met latta ti amin tapno makaadalka. Ay, wen gayam, ayan ni Mamim? Naibus ngaminen ti arak nga in-inumenmi idiay likod. Daydiay man, adda iti lamisaan da Uncle Edgar. Wen nga agpayso. Ayabak kadi, Daddy? Saanen. Siakon ti mapan iti ayanda. Asikasuam ketdi dagiti bisitam. Apay ngamin aya a dimo maibbatan ta cellphone-mo, baket? Itayka pay a pindot a pindot dita. Ay na, nagadu ngarud ti agur-order iti nateng ken prutas, lakay. Sapay ti kayatda ket door to door. Awan parikut iti dayta, baket. Tulongankan a mapan ag-deliver. Wen a koma, ngem mataktakka metten a iti panagbiahem, lakay. Saan a bale. Ti napateg, mai-deliver dagita nga order. Agbiaheakto inton mai-deliver-ta amin. Ah? Ngem amangan no mabannogka nga agbagkat. Sapay nagdadagsen dagidiay. Ania ngata no mangtangdanak laengen iti mangkarga, lakay? Siakon, baket. Awan rumbeng a pagdanagam. Kabaelak dagita. Siguradoka? Wen, kunak la ngaruden. Awanto met ti bilibmo kaniak. Saan met nga iti kasta, lakay. Pampanunotek laeng met ti pannakabannogmo. Ay, ket talaga a kasta, a. Ti napateg, agtinnulongta. Sige. Sika ngarud ti makaammo, Jun. Akin cellphone ti adda iti rabaw ti ref, Jun? Itay pay a ring a ring. Ha? Ay, diak ammo, Nanang. Cellphone siguro ni Tanya wenno ni Mika. Sadino aya ti ayan dagiti agina? Agdigdigos ti asawak, Nanang. Ni Mika, agrubrubuat sa a mapan ageskuela. Ay, ket dimo pay la a pankitaen no asino ti umaw-awag. Amangan met no importante ti ibagana. Ay na, ammoyo met a diak ugali ti makibiang iti cellphone ti akin cellphone. Wen met ketdi a, ngem amangan met no importante ti ibaga ti umaw-awag. Bay-anyo dita, Nanang. Makauray met siguro no asino man dayta nga umaw-awag. Sige, panawankayo pay ditoy salas, Nanang. Innak agsukat ta mapanak metten agbiahe. Sige, anakko. Agan-annadka iti panagmanehom. Wen, Nanang, ket agyamanak. Oops, asino ti kachat-chatmo, baket? Ah? Ania ka metten? Makakigkigtotka met, Jun. Pasulpot-sulpotka met. Ah, saanka met a kinigtot ngem nakigtotka? Apay nga addaka ditoy? Apay, dika nagbiahe? Masadutakon. Grabe manen ngamin ti traffic. Saakto manen agbiahe inton rabii. Ket umunaka ngaruden a nga agawid, ta inka agluton iti pangrabiantayo. Aggiddantan a, baket. Ay na, umunakan. Sayang met ngamin ti malakuak no agsaraakon. Sapay kapigpigsaan ti gumatang no kastoy nga oras. Agtaksikaminton ken ni Mika. Apay, umay pay kano aya ditoy ni Mika? Wen, adda ngamin imbati ti kaeskuelaanna a gamit. Diak met maawit amin, ta adda met awitko. Isu a kunak nga anusanna nga umay alaen, ta agkuyogkaminton nga agawid. Ania dayta aya? Yegmon a, ta siakon ti mangawit. Diak ammo no ania daydiay, ta naka-eco bag met. Ala, alaekon tapno awanton ti bitbitenyo nga agawid. Agriring ti cellphone ni Mami. Adda iti bagna. Nakitak a simrek iti banio itay. Sigurado a mabayag pay daydiay. Kitaek man ti cellphone-na. Ni Uncle Edgar met gayam ti nag-miss call. Kitaek man ti inbox ti text ken messenger-na. Ne, adda met chat-da ken ni Uncle Edgar. Basaek man. Isinam ngaminen ni Bayaw Jun iti kasta data ti agdenna. Ha? Ania ti kayat a sawen daytoy? Diosko, nagadu pay ti chat-da. Ket, ay na, kasda la teenager nga agchat-chat. Nagrurugit ti conversation-da. Unay metten ni Mami. Bakbaketanen, ngem kastoy ketdin ti apanna i-chat-chat. Di la nagbainen. Maysa met daydiay nga Uncle Edgar. Grabe da. Nagbabastosda. Abakda payen ti teenager nga ag-boyfriend ken ag-girlfriend. Ne, nagsapaka metten nga immay ditoy puesto, Jun. Wen, awan ngarud pasaheros. Nakapsut ti biahe ita nga oras. Timingakto inton panagaawid, ta sakto met mapan agbiahe. Kasta aya? Wen, ni met Bayaw Edgar ti agidisdiskarga kadagiti sangsangpet a nateng. Inayabam kadi, baket? Ay, kua, wen lakay. Awan kano ngamin trabahona. Isu a kunak nga umay pay laeng tumulong ditoy puesto. No kasta, isu a mismo ti nangkontak kenka, baket? Wen, lakay. Intedko ti number-ko idi birthday ni Mika. Naibagana ngamin nga agsapsapul iti pagtrabahuanna. Kasta aya? Wen, lakay. Sabagay, isu pay met a nga igatangna iti kanen dagiti annakna ti itedmo a tangdanna. Wen a lakay, dakkel met a tulongtan kadakuada nga agasawa ti panagtrabahona kadata. Daydiay manen ni Mami ken ni Uncle Edgar. Aggigginnantilda manen. Ay na, dida la agbain. Uray koma met no agpadada nga awanan asawa. Ngem, saan met, ta agpadada met ngarud nga addaan pamiliana. Ay, saanen a rumbeng ti kastoy. Nasken a maammoan ni Daddy daytoy. Ibagak kenkuana ti amin. Ipabasak dagiti in-save-ko a conversation ni Mami ken ni Uncle Edgar. Agraman dagiti ladawanda a dua. Ipulongko ken ni Daddy. Makaammo ditan. Nagsakit, Tanya. Nagsakit. Ania la unay ti nagkurangak kenka? Apay nga ar-aramidem ti kastoy kaniak? Apay? Diak ammo, Jun. Ngem panagkunak ket saanakon a naragsak iti dennam. Ania? Amangan no daytoyen ti makagapu ti pagsinaanta. Ania? Talaga a sika pay ti natured a mangibaga iti kasta? Ita ta ammomon ti maipapan kadakami ken ni Edgar. Adda kenka no ania ti aramidem. Napanan ti panunotmo, ha? Apay a ni Edgar pay? Ammom met a pamiliadon ni Edgar. Malaksid iti dayta, kabagiam pay. No ita, diak pay laeng masungbatan dayta a saludsodmo, Jun. Basta ti ammok, ket agin-innayatkami ken ni Edgar. Ania? Kiddawek nga itedmon ti wayawayami ken ni Edgar, Jun. Ngamin, talaga a saanakon a naragsak iti dennam. Awanankayo iti bain. Nagalas ti ugalim. Pumanawka iti sangoanak, ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Panaw! Nagsakit ti nakemko, Miss F. Kasla diak kabaelan ti kastoy nga inaramid ti asawak kaniak. Inaldawak nga aginom tapno ti kunak ket mailiwliwagko ti amin. Ngem inton maimusawanak, malagipko manen ti panangliput ti asawak kaniak. Dua a Domingon a saankami a nagsarsarita. Sagpaminsanak pay ketdin nga agaw-awid idiay balay. Mas kaykayatkon ti makiturturog iti ayan dagiti kabarkadak ngem ti agawid. Miss F, diak ammo no ania ti aramidek. No ita, talaga a nasakit ti nakemko. Kasla kayatko ida a biroken ket balsek ida babaen iti panangkabkabilko koma kadakuada. No bilang ta makaamiris ni Tanya ket agsubli iti dennak, awatek kadi pay? Wenno bay-ak lattan a madadael ti binukelko a pamilia? Talaga a diakon ammo no ania ti aramidek. Aglalaok pay ketdin ti mapanpanunotko. Sapay koma ta matulongannak. Toy pagayammo, June. Kenka, pagayam June. Idiam ti arak gapu ta awan nasayaat nga itedna kenka. Mapasuboka laeng nga agaramid iti maikaniwas. Ti rumbeng nga aramidem ita ket ipasnekmo ti agtrabaho. Ipakitam kenkuana a naragsakka. Ipakitam a kabaelam ti agbiag nga uray awan daytoy iti biagmo. Ta no agbalinka a nalupoy, sigurado a katkatawaandaka. Ikararagmo iti Dios ti amin a saksakiten ti nakemmo. No nasken nga isangitmo, aramidem, iti kasta ket malag-anan ti riknam. Panagkunak ket saanen a rumbeng a pakawanen ti kasta a klase ti babai. Ngamin, inaramidna idin, inaramidna manen ita. Kasanon no pakawanem ita ket aramidennanto manen? Daytoy ket kapanunotak met laeng ketdi, pagayam June. Ti saludsodek ita kenka ket no kabaelam ngata a mapukaw ti asawam? Awan ti sabali a makatulong kenka no saan a ti mismo met laeng a bagim, pagayamko. Panunotem a maminribo ti iwayatmo nga addang. Ala kastan, pagayam June, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Teresa, manipud probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Teresa. Nakapagsuratak met tapno innak ibinglay ti nagbalin a padasko. Padas a patiek a mangted adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Nangruna kadagiti padak nga ina ti pagtaengan. Saan a dakami ti makuna a baknang, ngem makunak nga adda met mabalin ti pamiliami. Maipaaymi met ti kasapulan dagiti annakmi kabayatan ti panagadalda. Kangrunaan ti amin, saankami met nga agkurkurang iti inaldaw a kasapulanmi. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Oh, adtoy ti kuartam, Dayan. Agyamanak, Mami. Adtoy met ti kuartam, Kelvin. Daytoy laeng? Kurang a. Adda pay bayadak idiay eskuelaan. Nayonanyo a, Mami. Mano ngay ti inayonko? Iyegyo aminen dayta. No adda masobra, di kuartakto manen inton bigat. Aginutka met ngamin, Manong. Saanka a gastos a gastos. Agin-inutak met a talaga, ading. Diakto payen mangmangan no dadduma. Nangruna no kasdiay nga agkurang ti balonko a kuarta. Ala, husto daytan. Nayonakon ti kuartam, Kelvin. Sika ngay, Dayan, kurang kadi pay ti balonmo a kuarta? Husto daytoyen, Mami. Umanay daytoyen a kuartak. Ala, mapankayo ngaruden, ta dikay ket maladaw iti pagadalan. Wen, Mami. Inkamin, Mami. Agan-annadkayo, annakko. Hello, Kelvin, anak. Pasensiakan no itak laeng a sungbatan ti awagmo. Sinibugak ngamin dagiti masetasko iti malikudan ti balay. Isu nga itak laeng a makita ti text ken miss call mo. Mami, kitaenyo man diay orderko. Adda kanon dita balay diay agidel-deliver. Bayadanyo pay laeng. Ania manen aya ti inordermo? Sapatos. Usarek nga agbasketball, Mami. Ay, unaykan. Mano ngay? Damagemto lattan a diak idel-deliver no mano ti bayada, Mami. Sige, ta adda pay klasek. Bye. Sige ngarud, anakko. Bye. Ania ngay dayta ikkemmo a nakasupot, baket? Sapatos ni Kelvin, lakay. Inorderna iti online. Sapatos manen? Ket no nakaad-adun ti sapatosna? Bay-am kadi lattan, lakay. Ay. Imbag laeng a pagsisinnublatenna iti inaldaw. Nangruna no kasdiay nga adda ay-ayamda iti basketball. Ay, dayta la paggasgastosan ti ammona. Dina ammo ti aginut. Uray nakanginngina, gatangenna latta. Dina la tultuladen ti adina. No makitana a nangina, dinan ituloy a gatangen nga uray kursunadana unay. Lakay, agduma ti ugali dagiti annakta. Dimo kadin dildillawen ni Kelvin. Pagyamananta ketdi a, ta saanda nga agpadpada iti ugali ken ni Dayan. Dayta ket ngarud, no asino pay ti ub-ubing, isu met ti nanaknakem. Mami, Daddy, kitaenyo ti card ko para iti third grading. Nan, kitaek man. Nangato met laeng kadi dagiti gradom, Dayan? Kitaenyo ngamin a, Daddy. Wow! Nagngangato met nga agpayso dagiti gradomi, ha? Siempre met a, Mami. Nan, kitaek man, baket. Oh, nangato met nga agpayso. Ay, ket itultuloymo a, iha. Dimo baybay-an a bumaba ti gradom, ha? Iti kasta, addanto manen honormo inton graduationyo. Wen, Daddy. Lalaingek pay, tapno siakto ti agbalin a first honor. Ay na, uray saan a sika ti agbalin a first honor, anakko. Ti napateg, pasado amin a gradom. Husto ti kuna ni Mamim, iha. Ngem no lalaingem pay, ay ket nasaysayaat manen tapno sika ti agbalin a first honor. Iti kasta, maipakitam a talaga a sika ti kalaingan iti klaseyo, anakko. Mami, ikkandak man iti gatangko iti sapatosko. Sapatos, kunam? Ket no kagatgatangmo laeng met iti sapatosmo, adda pay ta inordermo iti online. Naumakon kadagidiay, Mami. Kayatko manen ti baro. Diay original nga adda spike-na ti gatangek. Ania? Ay, unaykan. Ket an-anuem ngay dagiti nagadu a sapatosmo no naumakan? Bay-anyo laeng dita, Mami. Koleksionko dagita sapatos. Sagmamano ngay manen ti kunam a gatangem a sapatos? 6,000, Mami. Ania? Ay na, nagnginan, anakko. Nalaka ketdin a, Mami. 8,000 daydiay a sigud. Ngem nag-sale-da. Isu a bimmaba ti presiona. Kaano koma aya nga usarem? Next week, Mami. Sige. Ta ibagakto pay idiay amam, a? Ay, di ibagbaga ti presiona. Amangan no agungetto manen daydiay no maammuanna a nangina ti sapatos nga ipagpagatangko. Wen, dika madanagan. Ta siakon ti makaammo nga agrason ken ni Dadim, Kelvin. Sadino manen ti papanam, Manong? Rumuarak, biit. Adda laeng sarakek a tao idiay kanto. Ania? Ngem sumipngeten. Paawiden da Mami ken ni Daddy. Sigurado a birukendakanto manen. Oh, ket di ibagam nga rimmuarak. Ibagam ta adda project a palpasenmi iti balay ti kaadalak. Ania? Dika kadi nagkedked, ading. Saan a bale, ta isunto met ti aramidek, inton adda met papanam. Ha? Ania, deal? Okay, deal. Very good. Sige, mapanakon, ading. Sigurado nga ur-urayendakon da Raymond ken Junel idiay kanto. Lola, sadino tayo ni Lolo? Awan pay ni Lolom ditoy balay, apok. Napan idiay barangay hall. Adda atendaranna a seminar. Kasta kadi, Lola? Ania ngay nga oras nga agawid? Diak la ammo, apok. Ngem amangan no paawid daydiayen. Apay kadi? Bulodek koma ti motorna, Lola. Apay, sadino koma aya ti papanam? Mapankami iti kabangibang a barangay, Lola. Mapankami mandumaya iti basketball. Kaduak ni Raymond ken ni Jonel. Daytan sa met basketball ti as-asikasuemon, apok. Kitaem a, amangan no mabaybay-am metten ti panagadalmo gapu iti basketballmo. Saan, Lola. Dikay kadi madanagan. Ta kabaelak a paggidanen ti panagadalko ken panagay-ayamko iti basketball. Ay, ket nasayaat a ngarud no kasta, apok. Igaedyo ti agadal tapno addanto met maipagpannakkelyo inton dumteng ti aldaw. Hello, Dayan, anakko. Mami, mangankayonto lattan. Amangan no marabiianak nga agawid. Ne, apay, sadino aya ti ayanmo, iha? Addaak pay ditoy pagadalan, Mami. Agtutulagkami pay laeng no sadino a balay ti papananmi a pagaramidan iti group project-mi. Kasta kadi? Wen, Mami. Ala, dika ngarud agparabii unay, wen? Agawidka a dagus kalpasan ti ibagbagam a group project-yo. Wen kadi, Mami. O sige ngaruden, bye. Sige, anak, bye. Di pay kadi immay insubli ni Kelvin tay motorko, baket? Ay, saan pay met, lakay. Ay, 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 nagloko daydiay nga ubing. Kunana nga isublina met laeng idi malem. Ngem agingga ita, awan pay laeng. Urayem a, agingga inton malem. Amangan no umaynanto isubli inton agawid nga aggapu idiay pagadalan. Siak pay naibaga ni Pare Fausto itay a naistoria kano diay apona a nakitada ni Kelvin iti maysa a bar idiay ili idi rabii. Ha? Nabarbartek kano a mayat ti sasalaanna iti dance floor. Masiguradoda ngata a diay apokota ti nakitada? Amangan met no nagbiddutda laeng, lakay. Ni Kelvin ngarud kano. Pinicture ken binidioda pay kano. Ania? Ay sus, ammo ngata ni Oscar dayta nga ar-aramiden ti anakna? Dayta ti diak ammo, baket. Ti nasayaat, inkanto kasarita diay anakta. Ibagam ti naibagak kenka. Iti kasta, ammoda met ti ar-aramidenda nga agasawa. Ay, wen, lakay. Talaga a mapanak idiay balayda. Masapul a maammuan ni Oscar ti kasdiay nga ar-aramiden ti apokota. Narabiianka manen a nagawid, Kelvin. Sadino ti naggapuam? Kua, Mami. Nag-practice kami ngamin para iti role play nga i-represent-mi idiay pagadalan inton bigat. Ah, kasta kadi. Nanganka kadin? Wen, Mami. Nangankami idiay balay da Raymond. Ala, inka ngarud maturogen, anakko. Ta ni, adalemen ti rabii. Adda pay klasem inton bigat. Wen, Mami. Good night. Good night, iho. Ala, mangankayon, annakko. Adtoy ti innapoy, Dayan. Daytoy met ti masida. Thank you, Mami. Sika ngay, lakay? Nan, iyawatmon ti tinimplam a kape, baket. Adtoy, lakay. Hoy, Kelvin, itayka pay a suyaab a suyaab dita. Napuyatanka kadi manen a nagay-ayam iti online? Saan met, Daddy. Nag-review-ak idi rabii. Exam-mi ngamin ita. Ay, ket manganka ngarud a mangan a, anakko. Kaaduem ti mangan. Iti kasta, saanka a mabisinan kabayatan ti panag-exam-yo. Apay no ibatim pay ngamin ta cellphone-mo, Kelvin? No oras ti pannangan, respetuem ti makan. Saan a dayta ketdin cellphone-mo ti as-asikasuam. Kasarsaritadaka, ngem dayta ketdin cellphone-mo ti dumdumogam. Lakay, addatayo iti sangoanan ti makan. Saan koma met a kasta a. Saanmo nga ungtan ti anakmo iti sangoanan ti panganan. Ne, papanam ngay, anakko? Timmakderka metten. Dimo pay kinissayan ti kanem. Awanen ganasko a mangan, Mami. Manganakton idiay pagadalan. Ay. Oh, Kelvin! Agsublika ditoy! Kelvin! Bay-amon, lakay. Amangan no saan laeng a nasayaat ti riingna isu a kasdiay. Mami, Daddy, mapanakon. Pasado alas 7 gayamen. Amangan no maladawak. Sige, anakko. Agan-annadka, wen? Wen, Mami. Sige, mapanakon. Sige, anakko. Agan-annadka. Mami, sapsapaekon a ti agpakada kadakayo. Apay, sadino ti papanam, anakko? Adda outingmi kalpasan ti graduation. Ag-beach kami kano idiay La Union. No siak, awan parikut iti dayta. Okay laeng kaniak a sumurotka iti kunam nga outingyo. Agyamanak, Mami. Awan aniamanna, anakko. Ngem nasaysayaat no agpakadaka met laeng ken ni Dadim. Iti kasta, ammona met no sadino ti papanam. Wen, Mami. Kasaritakto ni Daddy apaman a sumangpet. Sadino ti ayan ni Kelvin, Teresa? Ni, apayen? Kasla makaung-ungetka met, Oscar. Kitaem daytoy a surat. Ni, ania ngay daytoy a surat, lakay? Kitaem ngarud, basaem. Ha? Surat manipud iti pagadalan ni Kelvin. Wen, dua a lawas met gayamen a saan a simsimrek iti klasena. Malaksid iti dayta, puro bagsak pay ti gradona. Ha? Namekpek la nga ulbod ti anakmo. Pangip-ipananna ngay iti kuarta a dawdawatenna iti inaldaw? Hustonan, lakay. Bay-am ta kasaritakto ni Kelvin apaman a sumangpet. Ay saan! Ibagam ta siak ti sangoenna. Dakami ti rumbeng nga agsarita. Nasken a kasaritak ti anakta, Teresa. Kasano daytoyen, Kelvin? Dua a bulanen a diak nagbinulan. Madanaganak. Amangan ketdi met no masikogak metten. No dika met ngamin nagan-annad, Aiza. Dinak man pabasolen. Ket no sika met ti kanayon nga umay idiay boarding house-ko, uray diak kayat, pilitennak. Ala, ala, ala. Wenen. Ket kasano ngarud ditan? Ania ngay ti aramidenta? Agpudnotan a kadagiti dadakkelmo. Ania? Ngem, Aiza. Kelvin, panagkunak ket ad-adda a makaawat dagiti dadakkelmo. No siak ngamin, amangan no kabilendata ni tatangko. Nangruna no maammoanna a masikogakon. Sige. Agawidta ngaruden idiay balay. Makaammo ditan. Mami, isu ni Aiza, girlfriend-ko. Aiza, ni Mami. Hello, Auntie. Naimbag nga orasyo. Kasta met kenka, balasangko. Manipud ita, ditoyen balay nga agnaed ni Aiza, Mami. Ania? Masikog ngaminen ni Aiza. Isu a rumbengna laeng a takderak ti in-inawenna. Ania? Ngem kasanon ti panagadalmo, anakko? Masadutakon nga agadal, Mami. Naawatyo met siguron ti surat manipud idiay pagadalan. Adda diak naipasa a subject-ko. Masadutakon nga agulit manen. Ania? Ngem, Kelvin. Dakayonto lattan ti makaammo a mangibaga ken ni Daddy apaman a sumangpet, Mami. Ne, apayen dayan, anakko? Ania ti mapaspasamak kenka? Diak kayat ti angot ti lutlutuenyo, Mami. Ket no paboritom met toy ilutlutok, kinirog nga innapoy ken prito a galunggong. Diak ngarud kayat ti angotna, Mami. Makapadul-o. Ania? Madi a talaga. Diosko, ania kadin ti mapaspasamak ditoy balay? Apay a kastoy metten dagiti annakko? Basolmo ti amin, Teresa. Basolmo! Basolmo isu a kastoy ti nagbaragan dagiti annakta. Ania? No saanmo koma ida nga in-spoiled, saan koma met a kastoy ti nagbanagan dayta. No ngamin ungtak ida, an-anawaennak. Ania ngay ita? Imbes a madisiplinaanda, saan, ta kunkonsentiem met ida. Oscar. Intultulokmo met ngamin amin a kayatda. Isaksakitmo ida, uray saanen a rumbeng ti ar-aramidenda. Imbes a bagbagam ida, saan met, ta pampanuynuyam ketdin ti madi nga aramidda. Huston, lakay. Oh. Wen, basolkon. Basolko ti amin. Pakawanennak koma, Oscar. Itak laeng a maamiris dagiti biddut nga inaramidko. Diak metten napanunot a mabalin a kastoy gayam ti pagtungpalanda. Imbag koma met no ni Kelvin laeng ti adda inyawidna. Ngem saan met, ta uray ni Dayan ket masikog metten. Ay na, unay met la ketdin aya. Maawatak ti riknam, lakay. Ngem pangngaasim ta pagkalmaem koma ti riknam. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka. Kasano koma a pagkalmaen ti riknak iti kastoy a situasion, ha? Oscar. Nakababain pay ketdin. Ti ammoda, agad-adal dagiti annakta. Ngem unayen. Unayen ti kastoy a napasamak. Unayen, Teresa! Kanayonnak a sidiren ti asawak gapu iti kastoy a nagbanagan dagiti dua nga annakmi. Kanayonna nga ibaga a basolko ti amin, banag a pudno met. Aklonek a nagbiddutak iti wagas ti panangpadakkel kadagiti annakko, ngem didak met siguro mapabasol. Ngamin, kas maysa nga ina, kayatko laeng met nga ipaay ti kalkalikaguman ti maysa nga anak. Isuna laeng, ta diak metten napuotan a naglabesak gayamen iti makuna a limitasion. Ita, nakapasngayen ni Aiza, ket intuloyda ti nagadal ken ni Kelvin. Nakapasngay metten ni Dayan ket planona nga ituloy ti panagadalna iti umay a panagseserrek. Maragsakankami nga agassawa gapu ta uray nasapa a naaddaan iti anak dagiti annakmi, intuloyda latta met ti nagadal. Kangrunaan iti amin, nasapakami a naaddaan iti apoko, nga isu ita ti liwliwami iti inaldaw. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Ket sapay koma ta nakaibati iti adal toy pakasaritaan nga innak imbinglay. Toy pagayammo, Teresa. Kenka, pagayam Teresa. No maminsan, saan a dakes no ungtantayo met sagpaminsan dagiti annaktayo. Saan met a dakes no paayentayo met ida iti sagpaminsan. Ti panangdisiplina kadagiti annak ket agtaud met laeng kadagiti nagannak. Ditay unay ida panuynoyan tapno awanto ti intay pagbabawian. Kunada ngaruden, amin a nalabes ket dakes. Ala kastan, pagayam Teresa, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti surat nga intay idrama ita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Freddy. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, umuna ti amin, idanonko man pay ti nabara a panangkablaawko kadakayo amin a mangbukbukel kadagiti drama ditoy YouTube. Nangruna ditoy programam a Lagip ti Napalabas. Kasta metten kadagiti padak a naayat a dumdumngeg kadagiti drama. Kiddawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Freddy. Tuboak ti Solano, Nueva Vizcaya, ngem addaak ita ditoy Manila gapu ta ditoy ti ayan ti trabahok. Naawisak met a nagsurat tapno innak ibinglay toy padasko. Padas a patiek a makaibati iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Manang Dalen, umayka manganen. Nakalutoakon. Umunaka lattan a mangan, kabagis. Saanak pay a mabisin. Sige. Mangankanto la ngaruden no mabisinka, manang. Agawidak pay, ta mapanko met pakanen dagiti dingwenko. Ay, ket wen a, awan rumbeng a pagdanagam kaniak, ta kabaelak pay met nga uray agmaymaysaak ditoy balay. Wen, manang, Ammok a kabaelam, ngem sabali latta met a no umayka latta sarsarungkaran. Nangruna ket agmaymaysaka ket ngaruden ditoy balayyo. No diak makasubli inton malem, inton pigatakto manen nga umay. Wen, adtoy. Imbag laeng nga inayonmo iti pagplitim nga agawid, kabagis. Ay na, saanen, manang. Adda pay met kuartak ditoy. Idulinmo ketdi dayta. Isu pay nga igatangmo kadagiti masapsapulmo. Ala kadin, awatemon, kabagis. Talaga nga inlasinko daytoy a para kenka. Addaka manen dita abay ti tawa, manang. Kasla kanayon nga adda paspasungadam. Saan ngata aya nga agawid da Freddy ita? Dida ngata umay sarungkaran ti tanem daydi amada? Ay, dayta ti diak ammo, manang. Apay, didaka inawagan aya? Saan ngarud, kabagis. Kinapudnona, kanayonko nga ur-urayen ti awagda. Ngem awan met, nalipatandak sa metten dagiti annakko. Ha? Saan met siguro, manang. Amangan no adda laeng pakakumikomanda idiay siudad. Ay, kailiwkon dagiti annakko, kabagis. Kasta metten dagiti appokok. Nabayagen daydi naudi a nagawidanda. Kasano, ket agpada met ngaminen a naipromote da Freddy ken ni Joan iti trabahoda. Isu a saanen a kas idi a masansan ti panagawidda. Ay, wen ngarud a. Manang, kayatmo kadi ta awagak ida? Iti kasta, maammoanta no agawidda wenno saan. Ta ne, narigat ti agur-uray iti awan. Bay-amon, kabagis. Agawiddanto latta inton makalagipda. Hello, asino daytoy? Hello, Nanang. Ni Freddy daytoy. Ay na, imbag man ta nakaawagka, anakko. Wen, kumustakayon? Kaasi ti Apo, anakko. Nasalun-atak pay laeng met nga agingga ita. Dakayo ngay, kumustakay metten? Kumusta dagiti appokok? Okay kami laeng met, Nanang. Awan gayam, naipawitkon ti kuartayo. Inyawagko metten ken Uncle Juanito, ta isunanton ti mapan mangala para kadakayo. Apay, dikay kadi manen agawid, Freddy, anakko? Saan, Nanang. Adu ngamin ti matrabaho ditoy opisina ita. Saan aya nga holiday ita, anakko? Apay, adda serrekmo? Holiday, Nanang. Ngem nasken a sumrekak ta sayang met. Double pay kami ngamin no kastoy a holiday. Ay, kasta aya? Wen, Nanang. Isu a, sige ha. Putdekon ti saritaanta. Adu pay ngamin ti nasken nga ileppasko. Umawagakto manen. Sige, anakko. Agan-annadkayo koma dita, wen. Bye. Ne, ne, ne. Apayen, Manang Dalain? Agsangitka met, tay. Maladingitanak la ngamin a mangpampanunot kadagiti annakko, kabagis. Ha? Idi sibibiag pay daydi amada, kanayonda nga agawid tapno umay agbakasion. Ita metten, didak pay malagip nga umay sarungkaran. Masdaawak ngarud kadagiti annakmo, Manang. Imbes a kanayonenda koma ti agawid, gapu ta agmaymaysaka ket ngaruden, saan met. Ta manipud pimmusay daydi bayaw Angelito, saanda metten a nagaw-awid. Banag a pakalidayak la unay, kabagis. Ay, Apo. Il-iliwek ti kanayon a panagawidda idi. Diak mailadawan ti ragsakko tunggal agawidda. Nangruna no kasdiay nga agsasangokami a mangan. Manang. Ngem maawatak met ketdi ida, a. Talaga siguro nga adu ti pakakumikomanda. Isu a dida maisapar ti agawid. Hello, Joan, anakko. Sika kadi daytoy? Wen, Nanang. Talagansa ketdi nga inur-urayyo ti awagko, a. Ay, ket siempre met, anakko. Kailiwkayo ngamin unayen. Nangruna unay dagiti appokok. Kaano kayo ngay nga agawid? Ay, kua, Nanang, pasensiakayon a, ngem saankami pay a makaawid ita. Ngem, bay-anyo, ta kasaritakto ni Manong Freddy maipapan iti dayta a banag. Sige, anakko. Urayek ngarud ti panagawidyo. Wen, Nanang, ngem saan pay nga ita a. Ammoyo met nga awan hali-holiday no ospital ti pagtrabtrabahuam. Nasayaat man ken saan ti panawen, nasken a sumrekkami gapu ta adu ti agur-uray a pasiente. Wen met ketdi a. Ay, wen gayam, naala kadi ni Uncle Juanito ti impaw-itko nga allowance-yo? Wen, anakko. Nagpalengke payen a. Nasayaat met ngarud no kasta, Nanang. Sige a, baliwakto manen ti umawag. Agsubliakon iti trabaho. Sige, anakko, ket agan-annadkayo koma a kanayon dita. Wen, Nanang, awan rumbeng a pagdanaganyo kadakami. O sige, bye. Bye, anak. Ita man pay nga awan ni Auntie Dalin iti abay ti tawa ti balayna. Ken no tunggal lumabasak ditoy paraangandak, adda dita a nakatugaw. Pukkawak man. Auntie Dalin! Auntie! Yahoo! Auntie Dalin! Na, isu met ti aguy-uyag. Ay, lumabasak pay man, Auntie. Dumagasakto inton malem. Ay, di met sumungbat. Amangan no dina mangngeg ti panangpukpukkawko kenkuana. Saan a bale. Labasak lattan. Dumagasakto inton malem. Apay no kuyogenka laengen a mapan agpa-check up, Manang Dalin? Nabayagen dayta nga uyegmo. Saanen, kabagis. Agimbagakto met laeng kunak met. Nasaysayaat met laeng no mapanka agpadoktor. Iti kasta, iresetaandaka iti umno nga agas. Saan a puro inanger a bulbulong ti inka in-inumen. Ay na, isu dagitoyen ti agasko manipud pay idi, kabagis. Dagitoy ti kaalaak nga agas. Amangan no karkaro nga agkapsutak no agtumarak kadagiti tabletas nga ireseta ti doktor. Awan met ketdi ti dakesna no agaramatka kadagiti herbal nga agas, Manang. Ngem no siak laeng a maysa, nasaysayaat met laeng no mapanka iti doktor. Iti kasta, maammuan no apay nga agingga ita ket saan met laengen nga agim-imbag ti uyekmo. Gagangay siguro ti bumaketen, kabagis. Adun ti marikrikna a sag-ubanit. No dimo kayat ti agpaospital, awagak ngarud dagiti annakmo. Ta ipakaammok ti sasaadem, Manang. Ay, saan. Dayta ti saanmo nga ar-aramiden. Pangngaasim koma laeng, Juanito. Ania? Ngem, Manang, nasken a maammuanda met ti kasasaadmo. Saanen. Diak kayat a madisturboda. Ammom met nga adu ti pakakumikomanda idiay siudad. Diak kayat a mainayon kadagiti parikutda. Hello, Freddy, anakko. Sika kadi daytoy? Wen, Nanang, impaw-itkon ti kuartam. Urayenyo, wen. Gatangenyo amin a kaykayatyo. Inawagak metten ni Insan Carol. Ta umaynakayo ilutuan ken Uncle Juanito dita balay. Kasta kadi? Wen, ala, baliwakto manen ti umawag, Nanang. Addaak ngaminen ditoy opisina. Agtrabahoak pay. Sige ngarud, anakko. Ket agyamanak iti impaw-itmo, a? Awan aniamanna, Nanang. O, sige, bye. Bye, anakko. Ay, nagadu nga agpayso ti kuartak. Ngem diak met makadenna dagiti annakko. Ne, adda manen umaw-awag. Ay, sungbatak. Hello? Hello, Nanang. Ni Joanne daytoy. Impaw-itkon ti kuartayo. Ha? Mangankayo iti nasustansia a makmakan, Nanang. Imbilinko metten ken ni Manang Carol a gumatang iti prutas. Isu ti kanenyo. Iti kasta, saankayo nga agsakit. Wen, anakko. Ala, sige ngaruden. Umawagakto manen. Adu pay ngamin ti nasken nga aramidek. Bye. Sige, anakko. Bye. Ay, unayen. Diak kasapulan ti kuarta, anakko. Dakayo ti masapulko. Ay na, dakami ken ni Uncle Juanito ti madandanagan kenka, Auntie. Apay no ipandaka laengen idiay ospital? Awan rumbeng a pagdanaganyo kaniak, kaanakan. Kas nakunakon, gagangayna ti kastoy a sakit no bumaketen ti tao. Wen a, ngem nagdakkelen ti kimmuttonganyo, Auntie. Baketakon, kaanakan. Mariknak ti inniinut a panagkapsutko. Ket kasano ngarud? Awagak kadin da Freddy ken ni Joan ta ibagak ti kasasaadmo? Saan. Bay-am nga isuda a mismo ti makalagip nga agawid. Bay-am nga isuda a mismo ti makalagip a mangkumusta kaniak. Pangngaasim ta dimo ibagbaga ti maipapan kaniak, Carol. Ngem, Auntie. Pangngaasim ta dinak suksukiren, kaanakan. Tungpalem koma ti ibagbagak kenka. Ay, Auntie. Diak kayat a madisturboda. Isu a bay-am nga isuda ti agdisnudo nga agawid. Diak kayat nga agawidda gapu ta masakitak. Ania ngata no agawidtayo met idiay probinsia? Sorpresaentayo ni Nanang. Isurotmo ti sibubukel a pamiliam ta kastaak met. Ha? Kaano koma, Manong Freddy? Ita koman, wenno inton bigat. Agnaedtayo idiay iti makalawas. Intay man met iliwen ni Nanang. Ania ngata no dakayo pay laeng ti agawid, Manong? Adu pay ngamin ti nasken nga ileppasko. Joan, adingko. Nabayagen daydi naudi a nagawidantayo. Agpakadaka pay laeng a iti trabahom. Ibagam nga agbakasionka iti makalawas, ta kasta met ti aramidek. Ngem, Manong. Dika kadi nagkedkeda, adingko. Iti kinabayagmon iti trabahom, sigurado a palubosannaka ti bossmo. Ken maysa, nabayag nga awan bakasionmo. Sige, padasek ti agpakada, Manong. Saanmo laeng nga padasen a, adingko, no di ket aramidem. Sige man laengen. Okay, good. Sigurado ngamin a padpadaanen ni Nanang ti panagawidtayo. Maragsakan la ketdi daydiay. Ita man pay nga awan ni Nanang a sumabat. Ket no tunggal adda mangngegna a lugan nga agsardeng iti batog ti balay, ket darasnan a tuman-aw iti tawa, santo sumabat. Wen ngarud, kitaem, nakasara met ti tawa. Amangan no adda laeng dita uneg ni Nanang, Manong. Mala, bumabakayon ubbing, ha? Inkay agmano ken ni Lolayo. Wen, Daddy. Mala, umunakayon idiay uneg, Joan. Iurnosko laeng nga i-park ti lugan. Sige, Manong. Nanang, sadino ti ayanmo? Nanang, addakamin. Nanang! Ni, awan met ni Nanang iti kusina. Awan iti salas. Ken awan met iti malikudan ti balay. Napananna ngay ngata? Nanang! Yahoo! Ni Nanang daydiay, ah. Adda gayam iti siledna. Nanang! Ay na, Joan, anakko. Ay, agyamanak, ta simmarungkarka. Kumustakayon, Nanang? Nanang, kumustakayon? Freddy, anakko. Sika kadin dayta. Ay na, limmukmegka. Ah? Saan met, Nanang. Nabayag la ngamin a ditay nagkikita. Isu a kunayo a limmukmegak. Adu ti inyawidmi a para kadakayo, Nanang. Mabiit laeng ta alaek. Ay, mabiit laeng, anakko. Ha? Apay, Nanang? Umaykayo man, ta arakupenkayo. Kailiwkayo unayen, annakko. Kailiwdaka met unay, Nanang. Uray dakami, Nanang. Kailiwdaka met. Isu ngarud a nagawidkami. Banag a pakaragsakak unay, annakko. Kunak la ketdin no nalipatandakon. Mabalin aya met a malipatanmi ti ing-ingungotenmi unay nga inami? Saanta a pulos, Nanang. Ay, Joan, anakko. Alaem man ti karton nga adda iti kabinetko. Kitaem iti maikatlo a drawer. Ha? Alaan. Alaemon, anakko. Kartingam. Sige, Nanang. Mabiit laeng ngarud. Maragsakanak unay a makakita ken mangarakop kadakayo, annakko. Maragsakanak a makaammo a nasayaaten ti kasasaadyo iti biag. Ket maragsakanak a makakita a naragsakkayo. Uman-ayen a balonko a pumanaw. Nanang. Ania kadin dayta nga ibagbagayo, Nanang? Lukatem dayta a karton. Ket kitaem ti naglaonna. Ni, passbook met daytoy, Nanang. Wen nga agpayso, asino ngay ti akinkukua kadagita, Nanang? Inurnongko amin nga impawpaw-ityo. Nainagan kadakayo a dua dayta. Ania? Adda nga agpayso amin ditoy dagiti gatad nga impawpaw-itko. Nan, kitaek man. Awan surok, awan kurang. Isu amin dagita dagiti impawpaw-ityo kaniak, annakko. Oh. Wen nga agpayso. No bilang ta diakon agbayag, agsinnakitkayo koma a dua. Ta uray addaakon iti sabali a biag, bantayankayto latta. Oh, Nanang. Diyo koma baybay-an ti bagbagiyo. Kanayonyo koma a laglagipen nga ay-ayaten ken ipatpategkayo unay, annakko. Nanang, ipandakayo laengen idiay ospital. Iti kasta, agasandakayo dagiti doktor. Saanen, anakko. Panagkunak, ket saanak met laengen nga agbayag ditoy a biag. Sayang laeng ti kuarta. Ken maysa, baketakon. Amangan no saan met laengen a kabaelan ti bagik dagiti agas ken injeksion. Bay-anyo ti kuarta, Nanang. Ti napateg ket ti salun-atyo. Ti napateg, maagasankayo. Iti kasta, agdedennatayo pay iti mabayag. Nanang, pakawanendakami no awankami iti dennam idi panawen a kasapulandakami. Sorry, Nanang. Nanang. Unay la ketdin dagitoy annakko. Umaykayo man ketdi, ta rakupenkayo. Nanang. Maawatankayo met, annakko. Ammok met nga adu ti pakakumikumanyo iti trabahoyo. Isu nga okay laeng kaniak. Ti napateg ket nakaawidkayo met laengen. Nagkikita ken nagsasaritatayo pay. Sakbay nga isublik ti bulodko a biag. Nanang, Nanang, agriingkayon. Intimplaankayo iti gatasyo, Nanang. Apay ngay? Kasla saan metten nga umang-anges ni Nanang. Nanang! Nanang! Manong Freddy! Umayka man, Manong! Ni Nanang! Kasla saan metten nga umang-anges! Manong Freddy! Awanen ni Nanang, adingko. Awanen. Awan ngarud, Manong Freddy. Inurayna laeng ti panagawidta. Inurayna laeng a makita ken maarakupnata. No mabalin lang koma nga isubli ti panawen tapno makarennata pay ti mabayag ni Nanang. No mabalin lang koma, adingko. Manong! Nanang, sapay koma ta mapakawandakami kadagiti adu a nagkurkuranganmi. Pasensiakayon no nagbalinkami a managimbubukod. Ti bagimi laeng ti pinampanunotmi. Dinaka man laeng pulos inikkan iti importansia. Sorry, Nanang. Sorry. Talaga. Agbabawikami man nga agkabsat ngem naladawen ti amin. Kadagiti padami nga annak, iparikna ken ipakitatayo koma ti pammategtayo kadagiti nagannaktayo kabayatan a sibibiagda pay. Ditay urayen a mauyos ti biagda, satayo makaamiris. Ngamin, uray kasano pay kapigsa ti panagikkistayo nga agbabawi ken aglua, awanen mabalintayo no insublinan ti bulodna a biag. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Freddy. Kenka, pagayam Freddy, agyamanak unay iti inka panangibinglay iti pakasaritaan ti biagmo. Daytoy ket maysa a palagip kadatayo nga annak a rumbengna laeng nga ipateg ken ayatentayo dagiti nagannaktayo. Saan laeng a kuarta ti masapulda, no di ket ti presensiatayo nga annakda. Kumustaen ken sarungkarantayo ida. Ipakitatayo ti panagayat ken pammategtayo. Ta no awanda, awantayo met ditoy a biag. Ala kastan, pagayam Freddy, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti surat nga intay idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Bea manipud probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, naawisak met a nagsurat gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a padasko. Padas a patiek a pakaadawan iti adal nangruna kadagiti padak a nasukir. Nasukir, kunak, gapu ta diak impangag ti pammagbaga dagiti nagannak kaniak. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Kunak la ketdin awanen ti namnamak kenka, Bea. Apay met ngay a nakunam ti kasta, Glenn? Wen a, ta mariknak a didak kayat dagiti nagannak kenka. Kanayonnak ngamin ket a kusilapan ni nanangmo tunggal mapanak idiay balayyo. Ania? Awan mabalinda a. Ngamin, siak met ti agay-ayat. Saan met nga isuda. Wen ngarud, isu a dakkel ti panagyamanko kenka. Ngamin, inlabanmo ti ayatmo kaniak. Siempre met a, kasta ti kinapategmo kaniak. Ket sapay koma ta dinakto paldaangen. Saanto a pulos, Bea. Ikarik dayta kenka iti batogko a langit. Ken ipategka iti kasta unay. Dayta koma ti kanayonmo a laglagipen. Annayko! Apay nga agsipatka ngay, Glenn? Garampingatka? Asino ti lalaki a kasarsaritam idiay plasa, ha? Ti kunam siguro, saankayo a nakita? Ania? Adda aya met kinasaritak? Awan! Garampingat! Annayko! Husto koma metten, Glenn! Ta aglibakka pay laeng. Ket no naglawag a nakitak ti panagsaritayo, lalakim daydiay. Ibagam ti pudno, ta no saan, dakeska kaniak. Awan lalakik! Awan! Awan! Namin-anok kadi nga ibaga kenka dayta, ha? Sika laeng ti lalaki iti biagko. Patiennak koma met, Glenn. Siguraduem laeng. Ta no maammuak nga adda lalakim, saan laeng a dayta ti maramanam. Naawatam? Sorry kadin, mahal. Ikarik, saanen a maulit. Sorry a talaga. Glenn. Pakawanennak metten a. Naaramidko daydiay gapu iti nalaus a panagayatko kenka. Diak ngamin kayat nga adda sabali a lalaki a kasarsaritam. Pasensiakan, mahal. Glenn, awan sabali a lalaki iti biagko. Ammom dayta. Pasensiakan a talaga, ha. Diak ngamin maliklikan ti agimon. Nangruna no makitak nga adda lalaki a kasarsaritam. No talaga nga ay-ayatennak, agtalekka ngarud kaniak, Glenn. Wenen, basolkon. Sorry ngaruden, ha. Sorry a talaga. Ikarik, saanen a maulit pay. Agyamanka gapu ta ay-ayatenka. No saan laeng, diak la ammon. No kasta, napakawannakon. Wenen. Ay na, agyamanak, mahal. I love you. I love you too, Glenn. Ania ngay ti masakbayam iti daydiay a Glenn? Ket no awan met trabahona, dayta laeng agbasbasketball ti ammona nga aramiden. Anianto ngay ti ipakanna kenka? Bola? Ni Nanang met. Ay sus, awan lat ammokon, anakko. Kakaasikanto laeng iti denna daydiay a lalaki. Nanang, diyo koma met tagibassiten ni Glenn. Makabirokto latta met ay iti pagtrabahuanna. Oho, kaanonto pay ngay? No talaga met laeng, di nagbirok koma itan. Bay-anyo, Nanang, ta ibagakto kenkuana dayta. Ay na, no talaga a nanakem, saanen a masapul nga ibagbaga. Adda met kenkuana nga agbirok a. Nanang. Isebsebbam laeng ti bagim iti daydiay a Glenn. Ket no damagko nga adik daydiay a tao. Nanang, idi daydiay. Ngem ita, nagbalbaliwen ni Glenn. Ay na, no adik ti maysa a tao, subli a subliannanto latta dagita a bisiona. Dayta ti imulam iti panunotmo. Glenn. Oh, apay, adda ibagam? Apay no agkallaysatan? Iti kasta, mabendisionan metten ti panagdennata kas agasawa. Ha? Ay, kua. Wen a koma, ngem awan pay met gastosenta. Ammom met a maki-extraak laeng iti construction. Apagusto laeng met ti sueldok a gastosentayo iti inaldaw. Glenn. Dika agdanag. Ta doblek ti agtrabaho. Iti kasta, makaurnongta a dagus. Wen a ngarud, ipadasko met ti ag-online selling, ta isu pay ti maganansiak. Wen a, pagtinnulonganta. Iti kasta, darasta a makaurnong tapno adda aramatenta para iti panagkasarta. Wen, ibagakto metten kada Nanang, ken iti ikitko nga adda idiay abroad tapno maisaganaanda. Saanen, nakababain. Amangan no ibagada pay nga isuda ti namnamaenta nga aggastos. Ibagak latta met a, tapno didanto makmaklaat. No tumulongda, di dakkel a pagyamananta. Ngem no saan, ay ket agyamanta latta a. Ania ka kadi, Glenn? Agpar- Agparparapengka koma met, pangngaasim. Nakababain kadagiti bisita nga adda ditoy. Kalkalpas laeng ti kasarta. Ngem nabarbartekka ketdin. Tumulnaka man, Bea. Agbartekak no kaykayatko. Dinak mabalin a labdan. Naawatam, ha? Ibatam ti imak. Dimo mesmesen. Masaksakit. Unayka metten, Glenn. Apay, dika mabain kadagiti bisita nga adda pay laeng ditoy, ha? Sika ketdin a bumalay ti mangirugrugi iti gulo? Adda aya gulgulo, manang? Awan met ti ammok. Ay, awanmon, Glenn. Ulawka talaga. No itayko pay laeng nga an-anawaen, ngem dinak met dengdenggen, manang. Ala, iyadayomon ditoy ti asawam. Paturogem, ilakmo ti siledyo tapno agtalnan. Wen, manang. Ay, saan? Diak pay kayat ti maturog. Kayatko pay ti uminom. Lakay, nabartekkan. Pangngaasim, denggennak koma met. Ala, umayka, itulodkan iti siledta. Iturogmo pay laeng tapno mausawanka. Oh, adtoyen ti kapem, lakay. Agkapeka. Iti kasta, mapudotan ta tianmo. Ah! Annay ko! Annay! Apay nga insabwagmo metten kaniak ti tinimplak a kapem, Glenn? Ah! Annay ko! Agdamagka pay laeng? Apay manen aya, Glenn? Ania manen aya ti dimo nagustuan nga inaramidko? Ta apay nga ar-aramidem ti kastoy kaniak? Makaumaka. Naumaak iti panagrupruam. Ania? Ala, ala, ala. Pumanawka iti sangoanak. Ta amangan no saan laeng a dayta ti maramanam. Panaw! Baket? Yawatannak man iti danum. Mabiit laeng, lakay. Oh, adtoy. Abisinaka. Igawannak man pay, baket. Napannugak ngamin a naki-basketball. Imbag a no nangabakkayo met laeng. Maalas ngarud. Ta naabakkami. Agawaam ketdi ti ipagpagawek kenka, ta ne, mabisinakon a talaga. Wen, umayen, lakay. Oh, adtoy. Mangankan. Na, daytoy ti ipasidam kaniak? Pansit a nasagpawan iti sardinas? Anusamon a, lakay. Awan met intedmo nga igatang iti karne. Isu nga anusam ngarud dayta, a. Ah! Apay nga intiplakmo metten iti rupak ti plato? Nabambannog da tao. Ngem kasta ketdin ti ipasidam kaniak. Karne a koma, tapno adda met pamigsa. Kayatmo ti agsida iti naimas, ngem dika met ngarud mangted iti igatangko. Nita, sumungbatka pay laeng. Ah! Annay ko! Husto koma metten, Glenn. Pangngaasim. Dayta ti maganabmo. Ibagbagak idi kenka nga awan nasayaat a masakbayam iti daydiay a Glenn, ngem ipilimo met latta ti kayatmo. Nana. Ania ngay ita? Dandani inaldawka la ngarud a makarkaraman iti tungpa kas kadadanog. Awan la ngaruden natalged a trabaho ti asawam, artek pay. Kasanokayo laengen iti apokok no kasta? Bareng a no agbalbaliwto met laeng ni Glenn, nanang. Ay na, patpatiem! Awanen panagbalbaliwna. Naibarkada ngamin, isu a kasdiay. Dimon isakit ti asawam, Bea. Sika la ngaruden ti kakaasi, ngem adda pay la ganasmo a mangisakit kenkuana. Nanang, saanko nga isaksakit ni Glenn. Ay, makaammoka! Talaga a natangken ti ulom. Isu a makaammoka ngaruden iti biagmo. Awanto ti pabpabasolem ta dinak met denggen. Dimo denggen ti pammagbaga kenka. Ay, nabalasangko. Siakon ti mangibagbaga. Nasaysayaat laengen no adaywam ti anakko. Tatang. Nakakaasikan iti pampamay-anna. Dimo koma urayen a dakdakes pay ti mapasamak kenka, balasangko. Nagkari met ketdin ni Glenn a dinan uliten pay ti mangkabil kaniak, Tatang. Pudno a nagkari. Ngem, inton mabartek, Makalipat manen, ket kabilinnakanto manen. Bareng a no saanto metten, Tatang. Adda kenka daytan, balasangko. Awan met siguron ti makunam, gapu ta binagaanka metten. Sadino ti nangidulinam iti kuarta nga intedko kenka idi kalman? Ah? Ni, impalengkekon a lakay. Inggatangkon kadagiti masapsapul ditoy balay. Ni, apay ngay? Imbagak aya nga ipalengkem? Idulinmo, kunak. Awan ngarud bagas. Isu nga isun a ti inggatangko, lakay. Nan, mangtedka man ngarud iti igatangko iti sigarilio. Oh, adtoy. Daytoy laengen ti nabati, lakay. Iyegmo aminen dayta. Apay nga bilangen pay laeng, ay. Mapanak makibasketball. Saandakon nga urayen. Mangankayonto lattan. Ha? Ania ti? Dika natakaribbakat. Kayatmo a sawen, agar-aramatka manen iti maiparit nga agas? Di met inkarim a dimon sublian ti agaramat iti kasta? Dika natagari, kunak met. Amangan no adda makan kenka. Glenn. Umayka man ketdi, baket. Ibbatannak, Glenn, pangngaasim. Ah! Annayko. Dinak pagkedkedan no dimo kayat a kabilenka. Naawatam. Ania? Umayka man. Saan, pangngaasim. Dinak koma met pagaramidan iti dakes. Adto nga artem. Ah! Ah! Annayko! Siak ti asawam, ha? Isu a dinak ngarud pagkedkedan. Paragsakannak tapno dika kabilen. Ah! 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 Annayko! Husto koma metten, Glenn. Maasika koma met kaniak. Husto laeng ti kasdiay nga inaramidmo ken ni Glenn, anakko. Bareng agnakem metten ti asawam. Diak koma aramiden ti kasdiay kenkuana, nanang. Ngem nalabes metten ti panangkabkabilna kaniak. Sa ket sinublianna man metten ti agaramat iti maiparit nga agas. Awanan bain daydiay a tao. Rumbeng laeng a mabalud gapu iti kasdiay nga aramidna. Nanang. Addan sa maawagmo, anakko? Wen nga agpayso. Mabiit laeng, nanang, ta sungbatak. Hello? Hello, baket. Ha? Glenn? Siak ngarud. Pakawanennak koma, baket. Pangngaasim ta isanudmon ti darum kontra kaniak. Iti kasta, makaruarak metten ditoy. Agsaritata koma, baket. Please. Kua. Ikarik, diakon sublianan pay dagiti dakes nga aramidko. Agbalbaliwakon, baket. Promise. Agyamanak iti panangpakawanmo kaniak, baket. Awan aniamanna, lakay. Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Ket sapay la koma ta dimon sayangen ti intedko kenka a gundaway. Agbalbaliwka koma metten, pangngaasim. Wen, baket. Ikarik dayta kenka. Ikaedkon ti agtrabaho para kadakayo iti anakta. Nasayaat met. Ay, wen gayam, planok ti mapan idiay siudad. Ha? Ni, ania ngay ti aramidem idiay, baket? Mapanak met agtrabaho, a. Iti kasta, adda met bukodko a kuarta. Ket kasanon ti anakta? Ibatik pay laeng ken ni Nanang. Isuda pay laeng ti makaammo a mangaw-awir. Kaano ngay ti panagawidmo? Kitaekto a, lakay. Diak pay ammo no ania nga aldaw ti day off ko. Ngem no bilang, amangan no maminsanto laeng iti makalawas ti panagawidko. Saan a bale, ta kanayonekto met ti umawag. Kumusta ngay ti bagbakenka, Bea? Ha? Kaanonak ngay nga akloden? Ronnie, ammom met nga agpadata nga addan asawana. Wen, ngem saankami nga agdendenna iti asawak. Nabayagen a nagsinakami. Uray sika met, saan kadi? Nagsinakayon iti asawam? Saankami pay a nagsina iti asawak. Ngem saanmon nga ay-ayaten. Gapu ta naumakan iti ar-aramidenna kenka. Saan kadi? Ronnie. Pia, ay-ayatenka. Pangngaasim, ta ikkannak koma met iti gundaway a mangpaneknek iti dayta kenka. Ronnie. Oh. I love you, Bea. Ammok nga adda met riknam kaniak. Isu a pangngaasim, ta dimon ilibak dayta. Agin-innayatta. Isu a palubosanta ngarud dagiti riknata. Baket? Apay aya? Itayka pay a balikid a balikid. Agpaturogka man met. Dika kadi mailiw kaniak, baket? Ay na, nabambannogak, Glenn. Nakitam met dagiti inaramidko iti nagmalem. Naglaba ken naglinisak ditoy balay. Maturogta ketdin ta ni. Adda pay trabahok inton bigat. Masapaak manen nga agpasiudad. Sabalin sa metten a trabaho ti trabtrabahuam. Ah? Addaytaka manen, Glenn. Dimo man ipulagid kaniak ti aramidmo. Diak kayat ni Apa. Isu a maturogtan. Annay ko. Apay nga agsipatka ngay? Agpudnoka. Adda lalakim ania! Ah! Annay ko! Adda lalakim, saan kadi? Wen! Adda! Isu nga agsinatan, ngamin naumaakon kenka. Naumaakon iti kasta nga ar-aramidem kaniak. Kunakon ket. Napukawan a namimpinsan ti panagayatko kenka. Isu nga agsinatan. Nawayakan ket nawayaak metten. Naawatan! Nasayaat met ta sininaamon ta asawam, Bea. No la ketdi ta umannugotka, kayatko nga agdennatan. Ronnie. Ikarik, a diakto aramiden dagiti nar-aramid ni Glenn kenka. Dikanto pulos paldaangen. Ayaten ken ipategka kas asawak. No maipapan met iti anakmo, ibilangko kas pudpudno nga anakko. Ket dawatek a kastaka koma met kadagiti tallo a pinutotko. Pudno a sininaakon ni Glenn. Ngem saanna a kayat a sawen a makidennaak metten a dagus kenka. Pasensiakan, Bea. Diak la ngamin malapdan ti bagik gapu iti nalaus a ragsakko. Saanka met ketdi a piliten. Basta kanayonmo koma laglagipen nga addaak laeng ditoy para kenka. Agyamanak ta maawatannak, Ronnie. Awan aniamanna, Bea. Kasta ti kinapategmo kaniak. Nakasaganaak nga aguray, agingga nga umannugotka a makidenna kaniak. Ni Ronnie ti nangan-andingay kaniak kabayatan ti panagtrabahok idiay siudad. Isu siguro ti maysa a rason isu a natinnag ti riknak kenkuana. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagdennakami metten. Ket ita, makunak a naragsakak iti dennana. Ngamin, isu ti nakariknaak iti pudpudno a pammateg ti maysa nga asawa. Adda tallo nga annakna iti immuna a kinadennana, ti anakmi ken ti anakko. Bali lima amin ti ay-aywanak kabayatan ti panagtrabahona. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Bea. Kenka, pagayam, Bea. Ti pannakiasawa ket saan a barengbareng. Saan a kasla makan a no dimo kayat ti ramanna ket mabalinmo nga itupra wenno isarua. Daytoy ket maysa a desision a rumbeng a panunoten pay a naimbag. Saan a no imbagam nga agsinakayo ket agsinakayo lattan. Ngamin, nabendisionan ti panagmaymaysayo. Nagkinnarikayo nga agbinnuligkayo iti rigat ken nam-ay. Ngem ania ngay ngarud? Talaga siguro a kasta ti biag, pagayamko. Sapay koma ta mataginayon ti ragsak iti nagbaetanyo iti lalaki a kadendennam ita. Iti kasta, agtalna metten ti panunot ken panagbiagmo. Ala kastan, pagayam Bea, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan nga inta idrama ita ket naadaw iti padas ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan nga Aimee, manipud probinsia ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, naawisak met a nagsurat gapu ta kayatko nga ibinglay toy padasko. Padas a patiek a pakaadawan iti adal ken mangted liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Kidawek nga ilingennak koma lattan iti nagan nga Aimee. Agmaymaysaak laeng nga anak. Daksanggasat ta nasapaak met a naulila. Pimmusay ti inak gapu iti sakit, kasta met laeng iti amak. Isu a dimmakkelak ngarud iti poder da lolo ken lolak. Isuna laeng ta nagsarunoda met laeng a pimmusay gapu siguro iti kinabaket ken kinalakaydan. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Lola, apay a pinanawandak metten? Kasanoak pay itan? Awanen kaduak, Lola. Oy, Aimee, hustonan dayta. Overacting ka met. Dayka pay a sangit a sangit dita abay ti bangkay ni Nanang. Makarengrengkan a. Maladingitanak la ngamin, Uncle. Kasanoak pay itan ta awanen da Lolo ken Lola? Awanen kadkaduak, Uncle. Wen, ngem dika agrungaab a kasta, a. Agluaka laeng. Saan a masapul nga irungaab wenno ipigsam ti agsangit. Uncle Raul. Makapasuron a dengdenggen. Nagsakit iti nabayag. No agsangitka, agluaka laeng. Saan a masapul nga ipigsam. Naawatam? Wen, Uncle. Tangay awan metten da Nanang ken Tatang, umayka laengen agnaed idiay balaymi, Aimee. Agpayso, Uncle? Wen, agnaedkan kadakami. Ngem aggagetka. Ngamin, diak kayat ti sadut a kabbalay. Wen, Uncle. Ken agsardengka pay laeng nga agadal tapno matulongam ni Antim a Lorna kadagiti trabaho idiay balay. Ammom ti agluto? Ammok, Uncle. Nasayaat ngarud no kasta. Agluto, aglaba, ken agdalus ti aramidem. Maymayaten ti kasta. Ngem ti agmaymaysaka ditoy daan a balay. At least idiay, ta addakami a kaduam. Addakami a mangisakit no bilang ta adda mangdangran kenka. Agyamanak, Uncle. No makalung-awtayto, di ituloymonton ti agadal. Wen, Uncle, ket agyamanak unay kadakayo. Agdaluska ditoy kusina. Kalpasanna, idiay kuartomi. Ken punasam amin a tawa, wen? Wen, Auntie. Agawaam ti agdalus, ta aglutokanto pay inton madamdama. Wen, Auntie. Kalpasan a makalutoka, labaamto amin dagiti inakasko a kurtina ken ap-ap ti kama. Wen, Auntie. No malpasmonto amin dagiti ipapaaramidko, inkanto alaen ti inorderko a saba idiay ayan da Mare Mercy, ha? Pangan-anuanyo ti saba, Auntie? Aramidek a banana cue, ta isursurmo nga ilako. Ha? Oh, apay, dimo kayat? Masadutka nga agisursor, kasta kadi? Ay, kua, Auntie, kayatko, nagagetak a mangisursor. Banana cue! Gumatangkayo! Banana cue! Ay, nagrigat gayam ti awan tatang ken nanangna. Ay, nabannogakon. Ngem diak met mabalin ti agreklamo kada auntie ken uncle. Ta ungtandak met no kua. Ay, saak la makainana no panagtuturogen iti rabii. Sapay koma ta magatang amin toy lakok a banana cue. Iti kasta, masapaak met a makaawid. Banana cue! Gumatangkayo! Simmangpetka met gayam, kaanakan? Wen, Uncle. Ket, nalakom kadi met laeng amin ti impalako ni Antim? Adda nabati a dua, Uncle, ngem kinnankon a ta mabisinak met itayen. Apay ngay, isu pay koma ti bayad daydiay. Apay, dika nangan aya idi agsapa sakbay a rimmuarka? Nanganak, Uncle. Isuna laeng ta mabisinak met ngamin unay itayen. Inton maminsan, agbussogka tapno saanmo a kanen ti lakom. Sayang met ti mapaglakuam koma iti daydiay. O, ala, bay-amon, lakay. Daydiayen ti tangdanna a naglako iti banana cue. Ha? Yegmo amin ti naglakuam, Aimee. Adtoy, Auntie. Aginanaka. Kalpasanna, inka agluto iti pangrabiantayo. Ilakok ti balay ken lote daydi nanang ken tatang, baket. Kasanom koma nga ilako? Ket ni Aimee met ti nakanagan idiay. Isu ti nangipatawidan dagiti dadakkelyo. Gapu ta isu ket ngarud ti pannakabagi daydi Manong Armando a kabsatmo. Wen, ngem adda met kaniak ti papeles ti balay ken lote. Ken maysa, kaanakak met ni Aimee. Adda iti poderta. Isu nga adda ngarud karbengak a mangilako iti daydiay. Ket adda ngaruden buyermo? Adu ti buyer ti house and lot. Nangruna no napintas ti lokasionna. Makaammoka ngarud a, Raul. Wen, tapno adda pangnegosiota. Ken pagtuloyenta met laeng nga agadal ni Aimee. Iti kasta, awan met maibagbagana. Adda kenka, lakay. Ania ngay koma a negosio ti planom? Panunotantanto a naimbag. Inton maigamantanton ti kuarta, baket. Magustuak ti lokasion ti balay ken lote nga ilaklakom, Raul. Ket kasano ngay, madam? Gatangem ngaruden a. Dika madanagan, ta saanko met nga ipangina. Damagko a ti kaanakam kano met ti nakanagan ditoy. Apay ngay a sika ti mangilaklako? Ay, kua. Kastoy ngamin, madam. Pudno nga isu ti nakanagan ditoy, ta isu ket ngarud ti nangipatawidan dagiti dadakkelmi. Kas pannakabagi daydi kabsatko nga ama ni Aimee. Isuna laeng ta kayat ni Aimee ti agtuloy nga agadal. Isu a napagnummoanmi nga ilako ti balay ken lote. Kasta kadi? Wen, madam. Siguraduam laeng nga awanto ti agbalin a parikut inton gatangekon daytoy a daga. Awan, madam. Masiguradok dayta. Sige. Gatangek ngaruden, Raul. Ita ta nalakomon ti balay ken lote, ania ti planom, Raul? Pampanunotek ngarud no ania ti mayat a negosio. Panganan ngata? Bagasan, water refilling station, bakery, wenno piggery. Ay, ket komporme kenka a, lakay. Ti napateg, adda pangibaotam iti kuarta a naglakuam iti balay ken lote. Iti kasta, saan a mapukaw. Wen ngarud, ania ngata aya ti kasayaatan a negosio? Ay wen, kasano ni Aimee? Agtuloy met laeng kadi nga agadal? Wen a, pagtuloyenta. Ta uray malpasna laeng ti high school, mabalinen. Mani, gumatangkayo iti nalinta, mani. Gumatangkayo. Neneng. Ah? Ay, wen, nana. Naggagetka metten, balasangko. Ay, wen a, ta maungtanak ngamin no agsadutsadutak, nana. Kasta kadi. Sadino ngay ti balayyo ditoy? Asideg laeng ditoy, nana. Ay, dakayo kadi ti nakagatang iti sigud a balaymi? Ha? Wen. Anaknaka kadi ni Raul? Ay, saan, nana. Kaanakannak. Awan anakda ken ni Auntie Lorna. Ah, kasta kadi. Natay ngaminen dagiti dadakkelko, kasta metten da lolo ken ni lolak. Sigun iti daydi lolo, daytoy kano a balay ti pannakatawid daydi tatangko. Isu nga impanaganda kaniak. Isuna laeng ta inlako metten ni Uncle Raul tapno adda kano pagadalko. Kasta aya? Wen, isu a makipagnanaedak met ita idiay balayda. Ay, mano ngay gayam ti gatangenyo a mani, nana? Kua, gatangek aminen, balasangko. Iti kasta, dikan mabannog a mapan mangisursor. Agpayso, nana? Wen, ala. Kuentaem no mano amin dayta, ta isu ti bayadak, balasangko. Ay na, agyamanak unay, nana. Ayan ti naglakuam, Aimee? Adtoy, anti. Kasta, a. Agtrabahoka para iti allowance mo. No dika agtrabaho, awan met pangalaam iti igatangmo kadagiti kasapulam. Isu nga agagatka, wen? Wen, anti. Narigat met a no puro libre ti itedmi kenka. Malugikami met a ken ni uncle mo. Isu nga anusam ngarud ti agtrabaho tapno adda met gunggonami a mangpakpakan kenka. Naawatam? Wen, anti. Ala, inka ngaruden agluto. Apaghustonto inton sumangpet ni uncle mo. Wen, anti. Nakapsut gayam ti water refilling station. Bassit ti maganansia iti binulan. Anusantan a, agingga a masubbotta ti nagpuonanta, lakay. Ilakok san, ipasublatko iti sabali. Ania? Agraman ti piggery. Ilakok met aminen a baboy. Ania? Agpautangta laengen. Nalaklaka ti trabahona. Kayatmo a sawen, agpaporsientota? Wen a, 30%, baket? Ay, ket sika ngarud a. Imbag kenka ta business-minded ka. No siak, awan ammok kadagita. Suportaranka lattan, lakay. Agsardengka pay laeng ageskuela, Aimee. Awan ngaminen kuarta nga aramatem. Ania? Kunak man no usarek ti naglakuanyo iti balay ken lote a tawidko. Ha? Ay, kua. Saanda pay ngamin a binayadan, kaanakan. Inutangda. Kasta aya, uncle? Wen, isu nga agsardengkan, ta ni, awanen pagpaadalmi kenka. Ngem, uncle, kayatko ti agadal. Iti kasta, addanto met koma maipagpannakkelko. Kasanoak laengen ngay no saanak a makaadal? Apay aya a dika makaaw-awat, Aimee? Saandaka ngaruden a kabaelan a pagadalen. Ken saanda a binayadan ti balay ken lote nga inlakok. Isu nga agsardengkan. Agtrabahoka laengen ditoy balay. Naawatam? Lunes ita, a. Apay, awan kadi klasem, balasangko? Kua, nagsardengakon, nana. Diyo met ngamin kano binayadan ti balaymi. Isu laeng daydiay ti namnamaek a pagadalko. Ha? Ne, nagkuna a diak binayadan, balasangko? Ni Uncle Raul, nana. Bayadanyo koman tapno adda pagadalko. Ania? Ay, saan a pudno dayta, balasangko. Ay, kaasika met. Luklukuennaka laeng ni ulitegmo. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, nana? Ubingka pay ngamin, balasangko. Isu a dimo pay maawatan ti amin. No kayatmo, siakon ti mangpaadal kenka. Ha? Awan, anakko, gapu ta nagbakbaketak a balasang. Dagiti laeng kakaanakak ti pagadadalek. Ket no mannugotka, agnaedkan ditoy balay. Ibilangka kas pudpudno a kapamiliak. Saankayo met a kapkapin-ano, nana. Saankayo a kabagian. Kababain met a. Awan rumbeng a pagbainam. Pudno a saanta nga agkapkapin-ano, ngem maasianak kenka. Isakitka. Saan a kas kadagiti mismo a kadaraam nga al-alilaendaka. Parparigatendaka iti trabaho, imbes a pagad-adalendaka koma. Ket dika mapan, awan met ket ti parikut kadakami, Aimee. No kasta, Palubosandak nga amponen ni Nana Amelia, Uncle Raul? Ket wen a, apay koma ngay a lapdanka? No la ketdi ta kayatmo, di mapanka. Kaykayatko pay ketdi a. Ha? Kua. Ti kayatko a sawen, nasaysayaat idiay ta baknang daydiay a baket. Maitedna amin a kayatmo. Amangan no pagadalennaka pay daydiay. Ngamin, awan pangikastaannan iti kinaadu ti kuartana. Isu ngarud ti kunana, Uncle. Pagadalendak kano. Kayatko ngamin unay ti makaadal, Uncle. Isu a sapay koma ta maawatandak. Awan parikut iti dayta, Amy. Kas nakunakon, nasaysayaat a mapanka idiay ta adda mabalin daydiay a baket. Makapanganka iti agkakaimas a makan idiay. Isu a sige, mapanka. Ta awan met mangiparparit. Oh, lakay, dimo unay ti agsida iti karne. Nangruna dagita taba. Ken inayadem man ti mangan. Kaslaka maib-ibusan. Diak met ngarud makapangan no awan ti taba ti karne a sidaek, baket. Ay, unayka la ketdin aya. Iyegmo man dagitan a taba. Na, apay ngay, dimo iyadayo ti sidaenna. Diak pay nabsog. Siakto man laengen ti agpalengke. Kanayon a kastoy ti gatgatangem a masida. Pasig a tabtaba. Kasta ngarud ti kayatko nga sidaen. Karne nga adda tabatabana. Baybay-annak kadi laeng. Diak makapangan no awan taba ti karne a sidaek, kunak manen. Mala, iyegmo dayta tay busek. Sayang ti inggatangko. Ay, awanen. Nalugi aminen dagiti negosio ta, baket. No pinaggiddanmo met ngamin nga inibbatan ti water refilling station ken ti piggery, lakay. Wen a, ta awan met ngarud magangganansiata, agbambannogta laeng idiay. Wen a, ngem kitaem ita, awanen. Namimpinsan metten a nalugi dagiti rinugianta a negosio. Kunak man no kunam a napigsa dayta pautang business. Ngem awan met latta. Ay, wen ngarud. Adu nga agpayso ti pautangta. Ngem awan met ti nagbayad. Nagrigat ti agsingir. Ay, kasanota pay itan, lakay? Pangalaantan ngay iti kanenta? Diak ammo, baket. Makauma ti kastoy a biag. Ti met gayamen balay da Uncle Raul ti malabsak. Ti nasayaat, dumagasak man. Uncle Raul, Auntie Lorna, umayak man. Yahoo! Ni Uncle Raul met ti nakaturog iti indayon nga adda iti balkon ti balayda. Diakon singaen. Baliwakto lattan ti dumagas. Uncle? Uncle Raul! Uncle! Uncle! Tultulongannak, Amy. Diyos ko! Ay, kaarruba! Tulongandakami! Ni Uncle Raul! Saan a makaanges! Tulong! Hello, Auntie Lorna. Oh, Amy, sika met. Apay, ania ti masapulmo? Ni Uncle Raul, Auntie. Intaraymi ditoy ospital. Ania? Apay, naan-ano ti asawak? Naatake ni Uncle, Auntie. Madama a tamtamingen dagiti doktor. Ania? Ania nga ospital ti ayanyo? Ta umayak a dagus. Sige, Auntie. I-text ko ti address ti ospital nga ayanmi. Urayendaka ditoy. Darasek pay ti agpataray tapno makasangpetak a dagus idiay ospital. Ay, nagbuntog la ketdin aya ti sarsarunok a lugan. Ay, overtake-ak man laengen. Ha? Adda truck a masabatko. Ah! dimo koma baybay-an, Auntie, ken ni Uncle. Dika unay agladingit, Aimee, balasangko. Amangan no makapadakes kenka ti kasta. Kaasi met da Auntie Lorna ken Uncle Raul, nana. Nagsarunoda met la ketdin a naospital. Agtalekka iti Dios, balasangko. Patiek a dina baybay-an da Lorna ken Raul. Kumustakan, Auntie Lorna? Ha? Aimee, awanen. Pinuteddan ti sakak a gapuanan ti pannakaaksidente. Auntie. Awanen serserbi. Kasanoak pay itan? Dika madanagan, Auntie. Ta addaak met a mangasikaso kadakayo. Ha? Kumusta gayam ni uncle mo, Aimee? Nasayaat metten ti kasasaadna, Auntie. Isuna laeng ta saan unay a makabalikas. Naapektaran ti panagsaona gapu iti pannakaatakena. Ania? Apay ngay a kastoy metten ti nagtungtungpalanmi nga agasawa? Kasanokami pay itan? Adtoyen ti gatasyo, Auntie, Uncle. Aggataskayo pay sakbay a maturogkayo. Agyamanak, Aimee. Agyamanak, kaanakan. Oh, dika agsangit, Auntie Lorna. Pakawanendakami koma kadagiti saan a nasayaat nga inar-aramidmi kenka iti kallabas, balasangko. Uray siak, kaanakan. Sorry. Pakawanennak koma. Pakawanennak kami ken ni Auntie, nagbalikkami a naulpit kenka. Napalabasen daydiay, Auntie, Uncle. Awanen kaniak daydiay. Ti napateg ita ket ti agdama. Nalabit a karma kadakami daytoy a napasamak kadakami. Kasanota pay itan, lakay? Agpadata metten a saan a makatrabaho. Sa ket nalugi met aminen a negosiota. Dikay madanagan, Auntie, Uncle. Inkari ni Nana Amelia a tulongandatayo. Ket ikarik met nga agingga't kabaelak ken napigsaak. Diakto mauma a mangasikaso kadakayo. Kas iti inkari ni Nana Amelia, tinulongandakami. Isu ti nakakaammo a nangtangdan iti mangasikaso kada auntie ken uncle-ko. Inpa-therapy-na ni Uncle Raul agingga nga in-inut a nagimbag, ket nagtrabaho daytoy kas driver ken gardinero iti balayna. Intuloyko met ti nagadal babaen met laeng iti tulong ni Nana Amelia. Nagturposak ngarud iti kinamaestra ket mangisursuroak ita ditoy Ilocos Sur. Bumaket ken lumakay metten da uncle ken auntie, ngem napigsada pay met a tumulong kadagiti trabaho ditoy balay. Kasta metten ken ni Nana Amelia. Dakkel a panagyamanko iti Dios gapu ta intedna kadakami ni Nana Amelia nga isu ti nakariknaak iti pudpudno a panangipateg ti maysa nga ina. Kanayonko nga ikarkararag a sapay koma ta ikkan pay ti Dios ida iti napaut a biag tapno makadennak pay ida iti mabayag. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Aimee. Kenka, pagayam Aimee. No apay met ngamin a no maminsan, no asino pay ti saanmo a kabkabagian wenno kapkapin-ano, isu pay ti makatulong kenka. No asino pay ti kabagiam, isu pay ti mangidadanes ken mangul-ulpit kenka. Saan met ketdi nga amin ta adda met dagiti kakabagian a naayat latta met a tumulong. Ti napateg ita ket nakaturposkan ken nakaamiris metten da uncle-mo ken ti asawana. Ket sapay koma ta agbalin nga adal daytoy kadagiti papagayamtayo a makangngeg. Ditay koman urayen nga adda pay dakes a mapasamak kadatayo satayonto makaamiris. Ala kastan, pagayam Aimee, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti surat nga inta idrama ita ket manipud ken ni pagayamtayo a Kate ti Bambang, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, sapay koma ta mapiliyo met nga idrama toy suratko. Kiddawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Kate. Iti agdama ket adda nobiok, isu ni Erickson. Iti las-ud ti 2 a tawen a panagayan-ayatmi, awan met ti nakitak a parikut. Napaneknekak a baro ken awanan sabit. Isu nga immannugotak ngarud iti kayatna nga ag-live-in kami pay laeng kabayatan nga agur-urnong daytoy iti aramatenmi nga agkallaysa. Ditoyko ngaruden a rugian ti agsalaysay." Sweetheart, dika kadi pay nalpas dita? Nakasaganaakon. Wen, sweetheart, umayen. Agsapatosak labit. Agawaam a, ta ne, aldawen. Amangan no ma-traffic-tanto manen. Wen. Kitaem man toy suotko no bagayko met laeng, sweetheart. Nan, kitak man. Wow! Bagaymo la unay, sweetheart. Ad-adda manen a pimmintaska. Oh, di nga. Bulbulaennak man a kunakon, Erickson. Saan man. Talaga a bagaymo, sweetheart. Promise. Thank you, sweetheart. I love you. I love you too, sweetheart. Ala, lumugankan iti kotse. Itulodka pay iti trabahom, saakto met sumrek iti trabahok. Okay, sweetheart. Kumusta ngay met ti addan kaid-iddana, friend? Ket mayat a, friend. Addan kain-innagawko iti ules. Sana all, friend. Ibagam ngamin ken ni Ramil a, ta agdennakayo metten, friend. Agkasarkami pay kano met, sakami agdenna. Isu kano ngamin ti kuna dagiti dadakkelna. Ammom metten, medyo relihioso dagiti parents na. Sabagay, maymayat met laeng nga agpayso no agkallaysakayo pay nga umuna. Iti kasta, mabendisionan ti panagdennayo. Wen, friend, ket dakayo ngay met ken ni Erickson, kaano ti panagkallaysayo? Awan pay met nadakdakamatna, friend. Basta ti kunana, agkallaysakaminto kano inton makaurnong iti usarenmi. Sweetheart? Agawidak pay laeng idiay lugarmi inton bigat. Biglaan sa met dayta a panagawidmo, a. Immawag ngamin ti maysa kadagiti batch ko idi iti high school. Anakek kano iti buniag diay inauna a putotna. Ah, kasta kadi? Wen, sweetheart. Ket kaano ngay ti panagsublim? Agsubliak met laeng iti malem. Ket sika ngarud, a. Sumurotak koma met. Ngem adu met ti nasken nga ipalpasko idiay opisina. Saan a bale, a. Baliwantanto laengen ti mapan agpasiar idiay, sweetheart. Oh, sumangokayon iti lamisaan ta mangantayon, Tatang. Apay, ditan urayen ti nobiom, anakko? Awan ni Erickson, Tatang. Nagawid idiay lugarda. Nay, apay dinaka intugot? Saan, Tatang. Kayatko koma met ti makipasiar, a, ngem adu met ngamin ti isambutko a reportko idiay opisina. Kasta aya? Wen, saan a bali ta agsubli met laeng a dagus. Napan laeng nanganak iti buniag. Ay, kasta. Kunak no nagawid idiay balayda. Saan, Tatang. Inawagan laeng ti barkadana nga annakenna iti buniag ti anakna. Isu a biglaan ti panagawidna. Kasta gayam. Wen, Tatang. Ala, mangantayo ketdin. Sigurado a rabiinton a sumangpet ni Erickson, Tatang. Kayatmo a sawen, agpasiudadka met laeng ita, Erickson? Wen, Nanang. Ay, kunak man no maturogka pay, ta sakanto masapa inton bigat. Saan, Nanang. Masapul nga agpasiudadak met laeng ita. Awan ngamin kadua ni Kate idiay apartment. Apay ngamin a dimo inkuyog tapno nakapasiar koma met ditoy balay diay nobiam, anakko? Ha? Ay, kua, adda ngamin trabahona, Nanang. Isu a kunana nga inton maminsanto laengen, santo sumurot nga agawid. Ay, wen ngarud a. Iyawidmonto met tapno maam-ammo dagiti kakabagiantayo. Wen, Nanang. Madanonto dayta a kanito. Ala, alaemto ngarud dagiti insaganak a prutas ken nateng. Tapno saan nga isu pay a gatgatangenyo idiay siudad. Imbag daydiay ta kapuros. Fresh from the farm a kunada. Saan a nalaylay. Ay, wen man nga agpayso, Nanang. Imbag ditoy ta libre ti nateng. No idiay siudad, magatang aminen a banag. Awanen ti libre. Happy anniversary, sweetheart. Flowers for you. Wow! Nagbanglo ken nagpipintas dagitoy a sabsabong, sweetheart. Siempre, a. Kasla kabanglo ken kapintas ti panagayatko kenka, sweetheart. I love you. I love you too. And happy anniversary, sweetheart. Thank you kadagitoy a sabong. Awan aniamanna, sweetheart. Oh, lumuganka ngaruden ta mapanta man ag-date. Ay, wow. Sadino, sweetheart? Basta lumugankan. Siakon ti makaammo no sadino ti papananta. Okay. Talaga a mahiligka met kadagiti restaurant nga asideg iti baybay, ania? Wen, sweetheart. Kayatko ngamin a dengdenggen ti uni dagiti dalluyon. Kasla maikkat amin a parikutko no mangmangngegko ti dalluyon iti igid ti baybay. Sabagay, uray siak, kasla nakalaglag-an ti riknak no addaak iti igid ti baybay. Wen a, nangruna no kasdiay a lumlumneken diay init. Nagpintas a buyaen. O, saan kadi? Mangipalagip nga iti tunggal sipnget, dumtengto latta ti lawag a mangipasimudaag iti baro nga agsapa ken baro a namnama iti biag. Inggarawmo manen ti kinalaingmo nga agdaniw, a. Ha? Ammom, sweetheart, sipud dimtengka iti biagko, nagmaris rosas ti nalidem a lubongko. Di masbaalan a ragsak ken rag-o, gapu ta sika ti nakariknaak nagpaiduma a dungngo. Ammom kadi met a nakaragragsakak no addaka ditoy dennak. Ladingit ti mariknak no saanka a makita. Ket ar-arapaapek iti rinabii a sika ti kaduak, agingga a dumteng ti agsapa. Oy, nagganasen a denggen, sweetheart. Kumusta ngay met ti napanam idiay siudad, lakay? Kumusta metten ti anakta ken ti nobiona? Awan met ti nadlawko a parikut kabayatan ti kaaddak idiay, baket. Panagkunak ket nasingpet met daydiay nga Erickson. Ay, ket nasayaat met ngarud a no kasta, lakay. Isu met ti makakaadda nga aglutluto ken aglablaba. Aya? Wen, diak la ammo a no idi addaak laeng idiay a kasdiay. Ay, ket saanka koma pay a nagawid a. Iti kasta, mapaliiwmo ida a nasayaat. Diak makabayag idiay ta nalammin, baket, ken diak makaidna nga awan ar-aramidenna. Mangan, maturog, ken agbuya laeng iti TV ti kukuaek idiay. Awan exercise-ko. Dayta laeng nga agpayso a, lakay, ta awan exercise-mo idiay. Wen, baket. Adayo a maymayat ditoy, ta inaldawak a mapan idiay talon. Inaldawak nga agling-et. Bareng a no talaga a nasingpet daydiay nga Erickson, lakay. Kuna met ni Kate nga umaydanto kano agbakasion ditoy inton umay a bulan. Aya, ay ket nasayaat ngarud a no kasta, lakay. Kailiwko metten diay anakta. Nasayaat met ngarud no agawiddanto ken ni Erickson ditoy balay. Hello, sweetheart. Sadino ti ayanmo? Addaak pay laeng iti opisina, sweetheart. Apay kadi? Adda sarakenmi a kliente ken ni Lea, sweetheart. Uray dinakon sukonan. Agdiretsoakton nga agawid apaman a malpaskami. Kasta kadi, sweetheart? Wen. Apag husto ngarud a, ta agaw-awis met ni Pare Harold. Birthday-na ngamin. Isu a rummuarkami kano. Kasta kadi? Wen, sweetheart. Dika agdanag, ta agawidak met laeng a dagus. Sige ngarud. Dika unay agparabii, wen? Wen, sweetheart. Awagannakto apaman a makasangpetka idiay apartment, wen? Wen, sweetheart. O, sige ngarud. Agannadka. I love you. I love you too. Bye. Friend, in-chat-naka kadi ni Claudine? Saan met, friend. Apay kadi? Agaw-awis met. Girls' night out kano. Ania? Ita man pay nga agawis daydiay a babai. Nag-break-da kanon iti boyfriend-na. Ne, apay kano manen, friend? Kunak man no umadanin ti panagkalaysada ken ni Jordan. Adda kano third party, friend. Ah? Ay na. Ay sus. Ti nasakit, masikog kanon diay babai. Ket dawdawaten kano ni Jordan ti wayawayana tapno ikallaysanan ti nasikoganna. Hala, kaasi met ngarud ni Claudine no kasta, friend. Ay, kaasi a talaga, friend. O ania, kayatmo kadi ta sarakenta kalpasan ti trabahota? Wen a, ngem awagak pay ni Erickson no palubosannak, friend. Oh, adtoy ti baso. Aginumtayo man ketdi. Bareng makalipatak man uray iti apagbiit laeng a kanito. Danggayandak koma, please. Oh, adtoy. Uminumtayo. Apay ngamin aya, friend? Ania ti napasamak kadakayo ken ni Jordan? Wen ngarud a. Kunak la ketdin no agkallaysakayon iti mabiit. Isuda a ti agkallaysa, saan a dakami. Ha? No kasta, talaga nga awankayon ken ni Jordan? Ay, wen, Kate. Nasakit. Ngem, nasken a aklonekon ti amin. Talaga siguro a saan a dakami ti agkagasat. Claudine? Claudine. Isu a dakayo a dua, paliiwenyo a naimbag dagiti nobioyo. Dikay unay agtalek. Diyo ited amin a panagayat ken panagtalekyo. Ta amangan no masaktankayonto met laeng a kas kaniak. Maawatandaka, friend. Ngem panagkunak, ket naiduma ni Erickson ken ni Jordan. Ay, uray met ni Ramilko a. Nasingpet ken relihioso daydiay. Isu a mamatiak a siak laeng ti babai iti biagna, friend. Sapay koma a, friend. Sapay koma. Ngem, kas nakunakon, saanyo nga ited amin a pammateg ken panagayatyo. Iti kasta, saankayonto a masaktan a kas iti marikriknak ita. Will you do me the honor of becoming my wife? Erickson? Will you marry me? Yes, I will, sweetheart. Oh, I love you so much, Kate. I love you more, Erickson. Agyamanak, Kate. Ikarik a siksikanto laeng ti babai nga ayaten ken ipategko, agingga't maudi nga angesko. Banag a pagyamanak unay, Erickson. Manipud ita, iyawatko kenka ti aminko. Italekko kenka ti natarnaw a panagayatko. Ket sapay koma ta dinakto paldaangen. Ikarik daytay ti batogko a langit. Ket ibagamon kada tatang ken nanangmo, ta dumanonkamin iti mabiit. Iti kasta, mapagsasaritaantayo metten ti panagkallaysata. Agpayso, Erickson? Wen, apay ti kunam kadi ket mangrabrabakak? Ay na, agyamanak unay, sweetheart. Agyamanak unay. Kamaudiananna, dimteng met laengen ti aldaw nga inur-urayko. Agyamanak, Erickson. Alas 4 pay laeng met gayam iti parbangon. Barbaro a nalukagak iti kastoy nga oras. Naimas ti turog ni Erickson a nakaaragop kaniak. Inayadek nga ikkaten ti imana. Saakto bumangon. Adda ita. Itak laeng a makita ti cellphone-na a nakadisso iti rabaw ti lamisaanna. Wenno, nalipatanna ngata? Kitaek man ti Messenger-na. Dagiti met katrabahuanna dagitoy. Group chat-da met daytoy nga agkakapamilia. Agbasaak man. Oy, Manong Erickson, immawag ni Manang Julie idi kalman. Sabatem kano met diay anakmo. Saan laeng a ni Renji ti ik-ikkan ken sabsabatem. Ikkam kano met ni Laika iti panghandana inton birthday-na. Ania ti kayat a sawen daytoy? Isublikon ti cellphone ni Erickson iti lamisaan. Amangan no malukag, ket makitana pay nga iggamko ti cellphone-na. Diosko, ania kadi ti kayat a sawen daytoy? Adda ilimlimed ni Erickson kaniak? Good morning, sweetheart. Good morning too, sweetheart. Nasapaka met a nariing. Sika payen ti aglutluto, imbes a siak koma. Ay, kua, diak ngaminen makaturog. Isu a bimmangonakon saakto nagluto. Apay, napigsa kadi manen ti urokko, isu a dika nakaturog? Diak payen napuotan a bimmangonka. Saan met, sweetheart. Diak man ammo. Masdaawak ngarud. Ta basta nalukagak met lattan. Amangan no adda met mangpampanunot kenka, sweetheart. Ania? Ala, agtugawka ketdin ta itimplaanka iti kapem. Pagur-urayanta iti ilutlutok a pamigatanta. Saanen, sweetheart. Siakon ti agtimpla iti kapek. O sige, sika ti makaammo. Saan a bale, mabiiten toy lutlutuek. Oh, apay a dika pay laeng nakapelles, sweetheart? Apay, dika kadi sumrek ita? Kua, saan, Erickson. Kasla ngamin madi ti bagbagik. Ania? Ay sus, apay, ania ti marikriknam? No kayatmo, kuyogenka a mapan iti doktor, sweetheart. Saanen. Bannogko laeng siguro daytoy. Patiek a maikkatto met laeng daytoy apaman a makainanaak. Siguradoka? Wen. O ala, mapanka ketdin. Aldawen. Amangan no maladawka pay iti trabahom. Ngem, sweetheart, kua. Dika agdanag, ta kabaelak ti bagik. Awaganka met laeng no talaga a diak kabaelan. Sige ngarud. Panawankan ditoy. I love you. Sige. Agan-anadka iti panagmanehom. Wen, sweetheart. Bye. Apay nga inlimedmo kaniak ti kinaadda gayamen anakmo, Erickson? Apay! Nagsakit! Kasla madudog ti pusok iti kasta unay a sakitna. Diak ammo no ania ti aramidek. Kasano a napasamak ti kastoy? Awan met pulos nadamdamagko idi sakbay nga agdennakami. Diosko, ania ti rumbeng nga aramidek? Isuronak koma, Apo. Awan nakitak wenno nabasak a reply ni Erickson iti daydiay a chat ti kabsatna. Diak laeng ammo no in-delete-na wenno talaga a saan a nag-reply. Nagsakit ti nakemko iti daydi a gundaway. Insangsangitko agingga a napagkalmak met laeng ti riknak. Nagpammarangak nga awan nabasak gapu ta diak kayat a maammoanna a nakibiangak ti cellphone-na. Inistokko ti Facebook account dagiti nadakamat a nagan ket nakitak dagiti ladawan ni Erickson kaduana ti ubing. Manipud biniag ken birthday ti ubing. Diakon na-search ti maysa pay a nagan, ngem siguradoak a dua ti putotna iti agduma a babai. Ti impakpakadana a buniag ken birthday nga atendaranna ket ti gayam mismo nga anakna. Ti kaniak laeng, apay ngata nga inlimedna ti amin kaniak? Banag a pakasaktan unay ti riknak. Sakbay a nagdennakami, nagdamdamagakon maipapan kenkuana, ngem talaga a nalinis, baro ken awanan sabit. Single nga agpayso, ngem diak ammo nga adda gayam inanakanna, ket nalabit a saan a nagpakaama daytoy kadagiti dua a putotna. Miss F, mariribukanak unayen. Ay-ayatek unay ni Erickson, ket diak kayat a mabukawko daytoy. Isuna laeng ta nasakit ti nakemko iti panangilimedna kaniak kadagiti pinutotna. Ania ti rumbeng nga aramidek? Toy pagayammo, Kate. Kenka, pagayam Kate. Panagkunak ket nasken laeng a pagsaritaanyo ti amin. Saludsodem dagiti kayatmo a maammoan. Ket no talaga nga agin-innayatkayo, ikkam iti tiansana a mangpaneknek iti bagina kenka ken iti sibubukel a pamiliam. Adda met laeng ngamin kenka ti makuna a choice, pagayamko. No maminsan, agbalbalintayo ngaminen a maag no maipapanen ken ni ayat, nga uray masaksaktantayon. Saanka pay met siguro a masikog, isu a decide a better choice, pagayamko. Ala kastan, pagayam Kate, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Iti daytoy a gundaway, maysa manen a surat ti intay ikkan biag ditoy laeng programatayo a Lagip ti Napalabas. Daytoy ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Patricia. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, Patricia ti sibubukel a naganko, ket kiddawek nga awagannak latta koman iti Tricia. Nakapagsuratak met tapno innak ibinglay toy padasko. Padas a nangibati kaniak iti saem nga agingga ita ket diak pay laeng malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay." Pasensiaka la koma no sika metten ti pangibagbagak iti sakit ti nakem a marikriknak, Tricia. Awan aniamanna, Ivan. Maawatanka. Isu nga okay laeng kaniak. Agyamanak, ha? No apay met ngamin nga agingga ita, ket diak pay laeng malipatan daydiay a Mariel. Ivan. Nasakit unay ti nakemko. Tumukno sadi langit ti gurak kenkuana gapu iti panangisukatna kaniak iti sabali a lalaki. Nagsakit. Nagsakit, Tricia. Ala, husto dayta a panagin-inummo. Amangan no masubraam manen ket dikanto manen makastrek iti trabahom gapu iti hangover. Bay-annak koma laeng. Kayatko ngamin nga ipapas ti sakit ti nakemko. Kayatko ti manglipat. Danggayannak man ketdi, Tricia. Ha? Alan. Oh, adda ti baso. Kargaakon, ha? Oo, oo, bassit laeng, a. Amangan ketdi no mabartekak ket diak makaawid. Awan parikut iti dayta. Iyawidka no kasapulan. Ania? Oh, cheers! Cheers, Ivan! Lay your troubles on my shoulder. Put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Tricia, awisenka koma a rummuar inton malem. Ah? Dimo ibaga a mapanta manen aginum? Ah? Saan. Diakon kayat ti uminum. Ohos? Pudno ti ibagbagak, Tricia. Namirisko ngamin. A siakto met laeng ti marigatan no kanayon ti panaginumko iti arak. Ay, ket very good ngarud a, ta nasapsapaka a nakaamiris, Ivan. Wen a, rummuarta inton malem, ha? Ngem saanen nga iti bar ti papananta. Sadino ngay ngarud? Ilibreka man iti maysa kadagiti nginginaen a restaurant iti siudad. Ah? Ay, ket pakaragsakak unay a no pudno dayta nga ibagbagam, Ivan. Ket wen met, saanak nga agang-angaw, Tricia. Ilibreka talaga. Okay. Nobiom kadin ni Ivan, Tricia? Ah? Ni, apay met a nakunam ti kasta, Arlene? Wen a, ta masansan met ti iruruaryo. Ken sabali ti closeness-yo, friend. Ania? Sika talaga, friend. Ipakatmo manen ti kinamanagpaliiwmo a kunak. Ah? Ay, siempre, ah. Ket, saanak a nagbiddut, saan kadi? Nagbiddutka, friend. Saankami pay nga agnobio, ania? Saan pay, kunam, friend. No kasta ngarud, addanto posibilidadna a dakayonto. Ania? Hustoak kadi, friend? Ammok nga agayatka ken ni Ivan, Tricia. Shh! Ta ngiwatmo, friend. Dimo unay pigsaan. Amangan no adda makangngeg kenka ket ania pay ti panunotenda. Ah? Bay-am a, panunotenda lattan no ania ti kayatda a panunoten, friend. Aklonek a crush ko ni Ivan. Ngem siempre, diak met ipatlaw kenkuana dayta a. Amangan no kunaenna nga easy to get-ak no bilang laeng. Di met ka-break-break-da laeng ken ni Mariel? Wen, 6 a bulanen ti napalabas manipud nag-break-da. Ket 4 a bulan metten nga agar-arem kaniak. Ay, ket dimon palusposan a, friend. Aklonemon. Dikan agpakipot. Ta amangan no makabirok pay iti sabali a pangibaw-inganna iti panagayatna kenka. Kanayonnaka met a sukonen ken itulod daydiay nga Ivan, anakko. Apay, agar-arem kadi kenka? Kinapudnona, Tatang. Nobiokon ni Ivan. Kasta aya? Wen, Tatang, ket planomin ti agkallaysa. Ket sapay koma ta umannugotkayo. No siak la a maysa, awan parikut iti dayta, anakko. Pakaragsakak ketdi a tapno maisimbam metten ti biagmo. Sika laengen ti awan asawana kadakayo nga agkakabsat. Wen ngarud, Tatang. Ala ket, no talaga siguradokayon iti dayta a pangngeddengyo, ibagam ngarud ken ni Ivan ta dumanondan. Iti kasta, mapagsasaritaantayo metten ti maipapan iti panagkallaysayo. Wen, Tatang, ket agyamanak unay. Agsaganakayo, nanang. Dumanontayon iti mabiit. Ay, ket wen a, anakko. Kanayonkami met ket a nakasagana ken ni tatangmo. Banag a pagyamanak unay, nanang. Imbag laengen ta dakayo ti inted ti Dios a dadakkelko. Ta no saan laeng, diak la ammon. Pagyamananmi met, gapu ta sika ti intedna nga anakmi, Ivan. Malaksid a nataer, nasingpet, ken nagagetka pay, anakko. Unayen dayta a panangidayawyo kaniak, nanang. Ay, ket siempre met a. Isu a dimon ibaybayag ti panangasawam, anakko. Iti kasta, maaddaankami metten a dagus iti apoko. Wen kadi, nanang, umadanin. Bassit laengen a gundaway ti urayen, agkallaysakamin ken ni Tricia. Congrats, friend! Mano laengen nga aldaw ti palabsan, agkallaysakayon ken ni Ivan. Naan-anaykanton kas Mrs. Martinez. Wen, friend, ket agyamanak unay kenka, a. Ngamin, manipud inrugimi ti nagplano maipapan iti panagkallaysami, kanayon ti kaaddam iti sibayko. Siempre met, a. That's what friends are for. Thank you a talaga, Arlene. Ay, wen gayam, simmangpet kadin dagiti souvenirs? Wen, don't worry, okay? Dimon pakadanagan dagita. Siakon ti makaammo a mangisagana kadagita a banag. Dimon istresen ti bagim, friend. Ti rumbeng ita kenka ket naka-beauty rest, okay? Okay, friend. Oh, apay nga itaka laeng, Ivan? Rabiin a. Pasensiakan, Tricia. Naimasanmi ngamin ti nagistoria kadagiti katrabahoak. Diak met napupuotan ti oras. Rabii gayamen. Nabartekka? Kua, saan met. Nakainumak la bassit. Nanganka kadin? Saanak a mabisin. Nabsogak iti pulutan. Kayatkon ti maturog. Ag-shower-ka pay nga umuna, a. Iti kasta, presko ti bagim a maturog. Ay, wen man nga agpayso. Oh, adtoy ti tualia. Adtoy met ti pagsukatam. Umunaakon iti siledta. Makaturturogak ngaminen. Sige. Sumarunoak met laeng a dagus kalpasan ti panag-shower-ko. Ay, wen gayam. Immawag ni Nanang itay. Apay kano? Kidkiddawenna ti panagawidta idiay balay. Kasangay ngamin ita ni Tatang. Ket iyaw-awisna nga idiaytanto a mangrabii. Ket wen a, dagasennakto ngaruden idiay opisina kalpasan ti trabahom. Wen a. O sige ngarud, urayenkanton idiay opisina inton malem. Kumusta ngay met ti panagdennayo ken ni Ivan kas agassawa, balasangko? Kaasi ti Dios, Nanang, nasayaat met. Adda met dagiti gundaway nga adda saanmi a pagkinnaawatan. Ngem maurnosmi met laeng a dagus. Ay, ket nasayaat met ngarud a no kasta, balasangko. Wen, Nanang, napaneknekak a talaga a nasingpet ni Ivan. Isu nga awanen dawatek pay. Ay, wen a, talaga a nasingpet ni Ivan, balasangko. Isu ti kasisingpetan kadakuada nga agkakabsat. Wen ngarud, Nanang, dayta ti kanayonna nga ipannakkel kaniak. Ay, ket agawaanyo a ti agaramid. Iti kasta, makita ken maaw-awirmi pay met dagiti agbalin nga apokomi kadakayo ken ni Ivan. Ay, wen a, Nanang, dumtengto latta dayta a gundaway. Wen, ngem diyo kadin ibaybayag. Ta ni, bumaket ken lumakaykamin ken ni tatangyo. Saankaminton a makaaw-awir no kua. Bay-anyo, Nanang. Ibagakto ken ni Ivan dayta. Oh, adda kadi parikutmo, Ivan? Ha? Ne, apay met ta nadamagmo ti kasta, Tricia? Kasano? Masansan metten ti panagawidmo a kasta. No adda parikutmo, ibagam. Iti kasta, pagsaritaanta a nasayaat. Saan ket a kasta a kanayonka nga agbartek. Kua, awan parikut. Awan. Diak la ngamin mapagkedkedan ti awis dagiti katrabahoak. Isu mapaspasuboak no kua. Siguradoka? Wen, kunak la ngaruden, danagmon aya. Isaganam man ketdi ti pagsukatak, ta agdigosak man. Ta ni, nagdagang ti panawen. Ala, inka ngarud agdigosen. Ikabilko iti rabaw ti kama ti pagsukatam. Kalpasanna, sumarunokanto metten idiay kusina ta isaganakon ti pangrabianta. Daydiayen ni Ivan. Simrek iti banio. Kitaek man ti cellphone-na. Sabali ngamin ket ti agparparikna kaniak. Kitaek dagiti messages iti Messenger-na. Puro met dagiti katrabahuanna dagitoy. Awan met ti makitak a sabali a kachatchatna. Ay, nasobraak sa manen ti nagpanunot. Ti nasayaat, isublikon. Adda nag-message. Ay sus, na-open-ko metten. Sino daytoy? Babai met ti profile picture-na. Ne, adda met napalpalabas a convo-da. Basaek man. Inkasarko ni Tricia gapu iti sakit ti nakemko kenka. No nalaka laeng koma nga isinak ti asawak, ta sikan ti asawaek. Uray ania ti ar-aramidek, talaga a diak mapilit ti bagik a mangayat ken ni Tricia. Ngamin, agingga ita, sika pay laeng ti ipitpitik toy pusok, Mariel. Ania ti kayat a sawen daytoy? Basaek ti chat ti babai. Agpadatan a nakiasawa. Ngem mabalinta met latta ti agsarak iti sigud a pagsinsinnarakanta. Ammom metten, maysa laeng a text, chat wenno awagmo, I'm on my way. Adu met ket ti nagsina nga agasawa gapu ta saanda a naragsak. Diosko, ania ti rumbeng nga aramidek? Isuronak koma, Apo. Nasayaat met ta simmangpetkan, Ivan. Apay kadi? Kasla inur-uraynak, a? Talaga nga inur-urayka. Gapu ta adda kayatko a pagsaritaanta. Ha? Ti ammok, kabaelak nga ilimed ti amin. Ngem saan gayam. Ne, ania ti kayatmo a sawen, Tricia? Linuktak ti cellphone-mo idi naminsan nga aldaw. Ania? Pasensiakan no nakibiangak ti cellphone-mo. Madi ngamin a talaga ti agparparikna idi kaniak. Isu a kinitak ti inbox-mo. Ket saanak a nagbiddut. Tricia. Nabasak ti convoyo ken ni Mariel. Nagsakit, Ivan. Nagsakit. Awan umasping ti kinasakitna. Apay ngamin a nakibiangam ti cellphone-ko? Saan a rumbeng a nakibiangam daydiay. Tapno agtultuloy met ti panangluklukom kaniak, kasta kadi, ha, Ivan? Tricia. Ita, kayatko a mangngegan a mismo kenka. Ket sapay koma ta pudno laeng ti ibagam, Ivan. Ha? Ay-ayatem kadi pay laeng ni Mariel? Saan met nga iti kasta. Wen ken saan laeng ti kayatko a sungbatmo, Ivan. Ay-ayatem kadi pay ni Mariel? Sumungbatka! Wen. Ivan. Diak koma kayat nga ibaga. Ngem pilitennak met ngamin. Pasensiakan. Ngem inaramidko met amin a kabaelak a mangayat kenka. Ngem talaga a ni Mariel latta ti pitpitik toy pusok. Sorry, Tricia. Nagsakit, Ivan. Nagsakit. Ngem uray no kasta, saanna a kayat a sawen nga agsinatan. Diak met kayat a madadael ti binukelko a pamilia. Agdennata latta, ta agassawata ket ngarud. Ikarik, pagserbianka latta kas asawak, Tricia. Tricia, rabiin, huston dayta panagin-inummo. Nabartekka. Baybay-annak koma laeng, Arlene. Kayatko ti makalipat. Kayatko nga iliwliwag ti sakit ti nakem a marikriknak. Tricia. Nagsakit. Nagsakit, friend. Maawatanka, friend. Ngem dimo koma met papasan ti bagim. Sika met laeng ti agbalin a nakakaasi iti kasta nga ar-aramidem. Ania ti rumbeng nga aramidek, friend? Sinaak kadin ni Ivan? Diak ammo, friend. Ngem no siak laeng a maysa, rumbengna laeng met ket a sinaamon dayta a lalaki. Saanmo a deserve ti kasta nga ar-aramidenna kenka. Arlene. Pudno a sika ti inkallaysana. Ngem saan met gayam a sika ti ay-ayatenna. Imbes koma a sursuruennaka nga ayaten, saan met ta makisinsinnarak ketdin iti ex-na. Dayta ngarud ti dakkel a parikutko ita, friend. Agingga a saan a maputed ti komunikasionda, agbalinka latta a panakibbutas iti imatang ni Ivan. Talaga a nasakit a, ngem isu met ti mangriing kenka iti kinapudno. Agpanunotka koma a naimbag, friend. Tatang. Ala, huston dayta panagsangsangitmo, anakko. Maawatak ti riknam. Ngem masapul nga agbalinka a natibker. Ania ti rumbeng nga aramidek, Tatang? Adda met punto ni Arlene a gayyemmo. Ngem ania ngay ngarud ket adda ditan? Saan met a basta-basta ti makisina, nangruna ket nagkallaysakayo metten ken ni Ivan. Tatang. Ti rumbeng nga aramidem ita ket ipakita ken ipariknam iti asawam nga ay-ayaten ken ipatpategmo latta iti likudan ti inaramidna kenka. Patiek a masursuronakanto met laeng nga ayaten, anakko. Tatang. Ti napateg, saannaka met a sininaan. Sika latta ti pinilina nga uray kunana a ni Mariel pay laeng ti ay-ayatenna. Mamatiak a malipatannanto met laeng ni Mariel. Basta pakitaam laeng iti nasayaat ti asawam. Tatang. Ammok a narigat, anakko. Ngem nasken a lumabanka. Ta no ipakitam a nalupoyka, katawaannaka laeng dayta a Mariel. Saan a rumbeng nga agpaabakka. Ipakitam iti asawam a saan a nagbiddut iti panangikallaysana kenka, anakko. Aglalaok nga emosion ti marikriknak ita, Miss F. Diak ammo ti aramidek. Panagriknak ket agingga ita, luklukuennak pay laeng ni Ivan. Ngem saanak a makareklamo. Ngamin, Kasla awan met karbengak nga agimon nga uray agasawakamin, gapu ta saannak met ngarud nga ay-ayaten. Ngem uray no kasta, mangnamnamaak latta a masursuronakto met laeng nga ayaten ni Ivan. Ta uray inaklonna a ni Mariel pay laeng ti ay-ayatenna, nasayaat latta met ti ipakpakitana kaniak. Naasikaso, nasingpet ken narespeto kaniak kas asawana. Banag a rumbengna laeng met a pagyamanak. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Tricia. Kenka, pagayam Tricia. Saantayo met ketdi nga agpapada iti kapanunotan. Ngem no siak laeng a maysa, no la ketdi ta nasayaat met ti ipakpakita ni Ivan kenka, panagkunak ket rumbengna laeng met nga ipakita ken ipariknam kenkuana ti aglaplapusanan a panagayat ken panangipategmo kenkuana. Patiek a dumtengto ti aldaw a maamirisna ti kinasayaatmo a babai ket maakseptarna nga adda gayam asawana a mangipatpateg kenkuana. Kasaritam manen ni Ivan ket ibagam a no talaga a dina kayat a madadael ti binukelna a pamilia, liklikannan ti makisinnarak iti ex-na. Ala kastan, pagayam Tricia, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Dita manen ti nagpatinggaan dagiti compilation-tayo ita a lawas. Ket maminsan manen, pagyamanandakayo amin nga awan labasna. Sapay koma ta dikay mauma a dumngeg kadagiti sumarsaruno pay a dramatayo. Ket itultuloyyo latta ti mangsuporta kadakami. Toy pagayamyo, Freya Simsim, a mangibatbati iti naimbag, naragsak ken nabendision nga aldaw kadakayo amin. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.